Ele ai se toi tau tala fa ale ale. Awa o lea ua malu maunu le ti o ali seu. O lea foi ua malu le fa ma le olo niu ina ua fa e fanua le va o tau sala. Ma ua tu la fonga le manu na sa ili mafua. O lea la foi le o le si o lo ba ai alo. Awa ua alo alo fia le tai o le masina atoa. Ina ua atoa usu tai au e ono e pei o le tala i le tu ya atua tua le moso. Pei tai. E le whaingo fia wai pōtol tau tai. Ai le ato atu ilo na waa. Malo a fua ai la ua maua Samoa. Wha malo le folau manuia. Malo le ono sai. Wha malo tatalo. Malo le tapuai. Wha malo fo ile tau ata ile ne yaso pa i o le alii. Le asa sa muli muli o yuni lua sifuru mareiva lua afe lua lima talo fa lava. Le mauta sa movi ingo le atua mana o nanga masani. Tu sa o atu bidu wili sini au se talia. Wa alua male ata noa le tele sa kraiten. Se sa unoanga mai le afionga le tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le susunga le apostolo. Fo mai o tu la fono. Fo mai o polkiki. Fo mai o tamau ainga. Tai o le vaenga fa upu fai pui puia ya tawa tangata Samoa. Le susunga ya tu ila epa. Fatia lofa awelua lupe soli ai lolo fia ngalu malemana na yoti ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi. Le fitala inga ia munitalo ma le faala wiloa le kampani malo sel DDCR. Ia o nangam fa manu yanga mol mamalo le atunu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero por kalame. Le fionga ile li fai pule fa olioli o le itu malo fa le ata tolu. Tō whale ale le pule fe pule a i matawheo tu puola tu au pepe le ala manua le ale le au loto rimoni a iafi. Aso soi fua maa so whailonga ino le mamado le atunu i whai ungo maasi na taitasi. A ovi ingo le atua soi fua i peo na langi ina le telo au whai pese mai Samoa. New Zealand maa au se talia. Le anganga whaaloalo e whaafeloa i. Au na tatofia le atua i so se whatatapua i. Le whawhianga ingo le mauti Samoa vi ingo le atua Reverend Esau Asora viena le ana ma le wharitua ia opulasi. A fionga le aki e pikopo, a fionga Mose se tui, pātele pa io le tua inga sa, mai se le mawalungo le ekalesia katoliko. La wafionga le presidente o le ekalesia metotisi, le presidente o le auso fealofani, le nofo asea, susunga i tausi matanga luenga, ia mai se foi sa fa inga tama matina malo lo manu malo male mawalunga le kalesia metisi fa manuia foi le atua ile fenga soro ai le usunga fondo le kalesia metisi ile amatanga male fai unga foi le neiva yaso ia wa foi le le masina fo o lo wa lumana inei ia mo le usui o le fondo tele le kalesia ma wa foi ni o tau fina ngalo ma ia fa mamau ni faingata mani puapua nga mai se foi o fa lave o no te po fa fo sei le toi ina le taitai o le kali le sunga le toi ina le taitai o le kali sia metatisi sa mo so fa tasi revencione tau leota fatalo fa le taitai fono le kali sia e fa kasa le no foato ina sunga i fa fenga male mawalunga le kali sia e fa kasa susunga le toi ina le ekalesia la mo sato i fuata ina revente le tausanga pino no mes foi mawalunga le ekalesia la mo sato i fuata ina ma lor so i fua manuia i au ona fatua le ekalesia AOT le tupalangi ma Samoa fatalo fa ile sunga pasta visita felava i amosa ma vai tama soali i pasta fa atili matulino Samoa mal faltua Reven awatama to fai ono mal faltua ya katenari pasta sanga le tuila epa mawhai upu, pasta ia kopolama maainga, pasta tole a fua faraniko, pasta moana tulolo kapeteni polo kaivao, mapitala, talo fale kalesia sofitu le tupalangi ma Samoa, pasta ainu munianga abi isawa inaya. Male fale tua ia saipeti o le kalesia Emanuelu, le kalesia o le aupa iyo aso ngatai moli maua iova, le susunga le epikopo ia sianava te vita kio a sianava ma Jacinta e kalesia so fatasi. Kanana fo, patalo farisau fa inga tamama tina malolo manu malo Reverend Tavita Roma ma le falitua ia tailua Roma, Reverend Sava Iloto ma le falitua ia Perry Seloto,
Reverend Muli anga telesoti ma le palatua ia Potafou. Le tina malolo manu malo ia pe vitautua ma wase aso faumui longo taia o Mulipola fatel mga lord so ifua manuia. Fatalo fale au sina si o tatou watunu ina ita ma tina maatutua ma lord so ifua maua ma lord le ono sai. E me se fo i le tau mia le fala efu ma le apulpulsi o tō whanga o niso le mamalo le atunu. Tono maota e me se tono lawa maota ngase o lo tausi ai le so ifua ngase tau ia ina ia lango maluina i le atua o tauta o tonga ti ngā. Si o tātou watunu upele o Samoa o lo o iai a inga wo mai masani la wafionga i le ao mamalu o si tātou malo. La wafionga le tui a ana tui male ali whano wa le toa so a lauwi le lua malo masiofo. Tā lofa le pa i o a inga matama o tama ma a inga. Le uso ngā pole mtu mua i tu au mala taua inga le tai male wa au fonoti. Sua male vai whanua fofo ma ai tu langi sa o le masale au mua male launi una sae lua. Le afifi o whaatu i to whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole motsa. O e mal tu la fono i la wafionga le sao. Leo te sua tele tu fele ma le whalitua ia sua Vivian Pifem tu fele. Pata alofa i le fionga i le taitai sili. Lau susunga tu le epa dokta sa ilele maria le ngaoi ma le whalitua ia Gilen. Ia e mese o tupu mai o le vaenga whai e pui ia tau tangata Samoa. Whaftai fo i HRPP supporters. Lango malo sinei polo kalame. La wafionga le professor to whamanino ai o le fōma e le tamau ainga. Komiti tu mau o le ekalesia me totisi le susunga i le whailaunga whamaoni o le tala lei. Whaia o ngasini o le University Samoa Professor Dr. Afualo Luangalau. Whaamo e tau loa manu butsa le tuitolo waa ma le whalitua ia Rosemary. Professor soifua maloloina Dr. Leusa to le fua tupa i Samoa takena seri ma le whalitua. Malo le tautua atunuu. Ia me se tata sponsor ia lilo mai ava fotua manu baby threaten ma lino fua alo mai Hawaii. Malo le ona sa i lino mai ava ma baby. Voi Nicola uofo ma le fua ia Molly ma lino fua alo i sini. Susunga ia Felice fiuse ni o tautolo ma le fua ia Maria. Ma le fua ia fafangu le ala misa. Pea fo i tupa i le vailiringi mau mua nanu ma Marina. Ma lo le soifo manuia whaftai lang ma lo si nei Paul Kalame. Wha manuia fo i le atua i pisi nisi o lo ngaru lue ai. Le au sina si o tātou watunu ma le tapua inga e meise o tupu mai le pā anga le maota Samoa vi inga o le atua. Ma lo le tapua i whaftai tatalo. Tuila e pa whai ai le whatua ia maunga mu. Se umanu matamua whaali ama le tausi ia Sinta. Lofi po le patu uma Vienna na nai faumuina o le ana tupu fia manu. Sia se kola siti kato'o au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Banks le sina le avai. Maria Akiau tuala Maria Blake Lock pepesi itia epa ngalua fisau fo i vila wano. Whaai ufa mau moana e lomo keti sea moa evo ayo faiva. Malo lava ia te o tau tina mātua ma tina la iti tina mātua o le tātou pokalame whaaftai fo i mo lang malo si la fionga i le taitai sili ai meise le vaenga whaupwhai. Malo le tapua i ngafo pula salua tele moas ma Susana. Lau fili a rona whai ngafa ma le whaletua to anima le ifi pope tuala tama le langi ma Julia. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina te o sāne le tunai ma to mata nganu vau. Taitele lava ia te oil whalitua Filipina mes fo i lau sunga pupu i fatu e lia tau ili ia leanga lei nei Paul Kalame. Te o sāne le tunai ma to mata nganu vau leota manusina se te whano to le afoa ma matai ati o sa whaatonu ni umata whaasavalu liu, whaasavalu ma whaalongo felila. Masoe loloane misa ma oli, taitele lava i la wafionga masoe, mes fo i se o whalitua ia oli, leanga lei mai nei Paul Kalame, whamanuia le atua ia te o tau. Whaumoina lea lali au wa amalita, tapua i le whau ma pepa, papa i Paulo Ione ma akenese, moi malo tani e lutito ma lua timu, whalitangoa i Farani Swan ma whea o taito. Le musu ngā uta Brown Matina, lolo mataua ma pauli ului ma ngā fosifulu, pali tele mo ang tuti apuna olo tango ma le whalitua, mati malanga o ma, se yuli ali ilango lango, fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa, tuala tau umale lua ale si o Mulipola, si li ala ai o kene ma le Lovi Burtis, ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina,
Tu au pepe Iosefa Setema makoleti sione haitang po o mai o sione. Tau e tia taafu su o maroini su a pentito RJS TV upati. Ami tuana i fia aile toa tuli fauma kika vai aonge. Vai tovi Filemoni male fale tua King Solomona Vita Smith. Ngalu male mana tau fa iula me King ile au pepe. Fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa iyo le vai lilingi fa salafa. Tapua i kuka me se faltua ia moana. Mau salafa ono sa itu ufa anatu. Eti mau lalo. Princess Langi Ayeng, Selina Aling Nahir, Petronia Salele. Mulipola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa ia pele sauma. Lapa kolisi leota. Male tausi fa au mutani elive. Male nofo a alo. Lucy pa utalo se walunga ma mali umai. Tawa fesili amitua na imalisi le vave ma Monica Pale Smith. Afa mala Brown. Vaya ma Janet Langshu. Tupuola Perenise anau male falitua. Taula papa amata fayo sefo avito ma Susana. Piwiva fa umuina po wesi tangi lima madania. Ni umarikau me valu ia pasu imuli vai male tausi. Le fao vautu ua ngaseata male falitua ia Lisa Sole Malepet. Tate o fatia lofa, mai nu woti, vai na lepa kei Chelson Kuka. Mika Mulipola ma Filomena, nganga e olo toni taleni marifaletua, tau malae marifaletua ia Papa Sama, le au anae marifaletua ia Lina Giuli, le faletua ia Leata Tavale, vui vawe lese marifaletua ia Vaiauma, na mulau ulu malea fionga ia tawa le to perepesite tamasone, au mua pita le au tutu manulele ua, tali au apule loto vautu ua, fonoti masauso ya me se mato Ekalesia Katoliko sa moi ruti hio fionga ya su afiligari mauliuli be fo iliuli unga tali to faile taurangi Betty Stewart tole e forma Elisabetta ono fia na uma mana ia male fionga ya su la Daisy male no foalo tau manu pepe sopo ta fia mali itonga tuki male falitua ya peka pa ka tonga tuki. Ia manu ia fo itape na mo sa mo e lau fionga le sa o tau manu pepe ma se o faltua e mes fo ina yo walo. Ia me se lale na pele ia sa mau le atinganga e ono sori tamali iti mani sa mau mai pest. Ia me se tausi au lei ia mana ia male ai ngali i. Ia fa malo lava nga lue ile neiva ia so atoa sa mau. Malo fo ile ono sa i fa manu ia le atua le pisinisi. Olo o tautua ina isi o tatou tofi fa pele o sa moa. Ia me se le mafuta mai onisi i lunga o penga te whailangi. Ia me se fo i lunga i le tato YouTube ma le autostusi mai apio fōringa. Ma lo mafuta mai. Ai o le vi inga le o le atua tato te fellowshipi whaatasi ai le nei tu la o le afiafi. Thank you.
Toe valu minute o na tale o le itu lai fai, sini au se talia tale itu lai fa, tu sa o atu lol tato pol kalame a nga isa mo le fionga tai tai sili, malana pol kalame pe o na masani ai, le ua mafuta mai le fionga le tapa au faasina i ato le foa, nga fa aloalo e fa feiloa i la ua fionga le tuia ana, ave au malanga, tama fa sau sau wa le itu malo, o le na tu ina atu iai au le tonu mai pea, faululu ngole ainga malosi se van fo ila utalenga ile la ulu le taulau niu ia a meseu le prestene o le kalesia katoliko sa moi ruti hio ia fa malo lava le soi fo manuia ni fo itu lao le fia fito le fo o va ia kusole wa ia fo le ia makar po kala mesori Paftai lava in mo le noa pa pe freina e fa felo ia mai ai le ni fo itu o tato maftanga ia me se foi panga o malava tato moto sa movi ngore tua i vetua las fam talanga i u mo pena o mo lia tu foi fa tele le fio na nga pa ia tato maftanga baba lata ia wa foi ia tu langa masani el mesidi male tawa i nu o se temi lava tato te fa so ai mana tua pele upulea e o i lava na tele ti munga mawanga ile mangalo sami le alofa mananga le tua ia le fu tato to e fisila fai ma le mamaru le tunu nei fai afiafi e le asopa ia ma roso i fua ma lo fai lange ma ia tato tau fai fa malo i le alofa ma le anga le leo le atua to le afua ia le afua ua tato mai i le fai unga le aso sa muli o le masina o le tene o le o iuni ia le ala tato fa feiloa ia tu fo ia i ulai le nava ia so tamaita ia ule ro posika mai kai posia li i ulai o le fafa Ele vai pela fataua na tamai tai mari fataua fo ia na ia tato fo i uso ma tu fapini no fapena fo na ia la to afianga ma tasina mea fin anu tasina mea fin na le wa uma fofa vai mana onga fin ia o te noa ma salo le si tato supa le asa we se fa mon janga mo la to ma mende ele fo foi na tato vai nu ia te whataro whatu, o le whaila we whai metara o mantu ai, ia whataro whatu, o mana vai, ia afianga, o malo, ia i tātou mo tātou mawhtanga, le afiafia inu? Mahalo te le fua, ia ai o te wha malulu, te fua i le tātou sui le ana, le sawana nafi, salo ia le ana teks tātou sui, ia e piki ia lato toninga, ia ua whai a fo isi, pisi o lunga le awala, ia mate tau numa ia nafi, ia e fai mai ia le tas foi tato suile sa fa tantari atu la fatu ama wa ese atu nei lava sitina le anga ya lui avela na fa na ule la kapi ia fa manu lu atu ia tina le na ia fio mai le so nafi ia afa ia mawa ia ngo fa akali apa ia le po le lava le time te fio mai ia le fa karikal ia afa ia ese time ia va no mo nei aso ia fai lava na e fio mai e piki atu lau toninga po nei fo ia taimi ia na lo tu i mai ia o aluatu lo e batu lo toninga tu salava po le batu lo mitiafu tu salava pe o le fai tato po kalame le a faina ai fa malulu atu ai lo finangalo ia tato mitiafu ia le fo ko e vidi mai nge ia to le fo le ska ko pa anga ai lau kikiro mai ka pa anga le mangai ako ka komiki fai kola ia tato mitiafu leo ia o luma leo tato mitiafu to ina malana fa solo mumu ia malana kola ia o tua leo tato mitiafu ia le ia el tato pelenga tato kokola ia o tato pelenga ia mal tato sopa e uianga loko leanga me fo le vai ngale le wai lau tele ma faia me fa pene na le hicha pipi la vai faia me ia o na tato ia wa au na manuia matula i mai vai nga fa faia le cha pipi e tau no uma lava me ia le folo mai le fionga tai sili o le lona se lau o aso e talu na fa tau ina le cha pipi o ina e tala mai loa me nei fa manuianga nei mo le mamanu sa tātou atanu o lo o au mau i Samoa le lātou kola ia sosoani tu ia i lalo le tu i lalo le taunga tā soifuanga ia me se fo i lātou sopa soani fo ia i lātou o to tele a istanga tau ngase ele i o le lātou tai ono se fulu lima tau sanga tele fo o isi ua mahali liu
Ele i o mai i whaamanu ianga ia e whaafitai le i te APP lea ua tu mai lalo i le luono sifulu maltasi anga i le ono su malfa tala lau lua se lau tala i le masina pe na fo i le ono su tasi anga i lunga ono su lima anga i lunga tolu se lau tala i le masina ia pe fo i le fitu su malfa fasolo solo tale le fase lau ia ma le mea muli loa ia o le lima se lau tala ia ai mei se whaamanuianga ia mo i lātou o lo maua i ngase o le tino i ngase whaapitoa ia po i lātou mamai ia ai mei se ia o whaamanuianga mo pepe fōu whatu a whananau mai pe a whanau mai le pepe ia maua le awhi tala o mana whaitu i le pepe i le se fulu ma le lua i suma le tolu masina maua le si awhi tala o ka semana ia Bea umala ia le tusi tu al patua le o tatou ofu ia tatou te momoli atu le mamalo le atu nuu a tau palota le ta pipi manuia uma so tau mea whamanianga ia to le fo mo i le inu e le mene na fa longo ai pi mo ia le vaenga le o le fasa o fai le tatou pese le tatou ala HRPP o mo no fai no le tali mai tatou o le mea whaira o ta lainu o mara whainga tāmu o ti ngā mara whaia inga e tasi at whesidi aisea tasi at whesidi o lea o tatou le vai taimi o le tuina atu o tatou anawa tau o tatou policy ia po tatou whainga whaavai o le hana tatou mea o le a ofa atu ia Samoa mo lisi lima tausanga. O le saonga le nā aidu. Lea lau wata tala atu le anawa tau le fionga le tete sili ma le HRPP. A rofai mai e ringi mea le HRPP o mea to filau. Tano fai le fionga le toto ri. Ya to filau eti. Po le fionga fai anu man vai. O lea wata oto mai eti asa. Amu ia foi na ia. O le hai mana malama le vaengala. O le HRPP. O lato tai ia na amata mai. Le fionga le alo li ia vaai. Le fionga toto li ia to filau eti. Ia ma le fionga i le tai sit. Ia po le sunga fo i le alo le male toa. Le sunga ia dokta to le epa. Sai lele ma le ngoi. Ia, o le tolu lea. Whanga solonga mena le HRPP. O le alawa tato vaai le ti. Ngā inu. Lalo vai nge mea o le tangata ua palpala le loto. Ia wai loa le atunu lato tala pepelo. Ile ni la to mena ofo ina mai na la lo ta o tangata ne wa lo ti ta o tangata o tinga e la pese vina le fakasale masa a we lo to u ale yanga lo to u ma ya le la ki ngam to ma o vai te mi te la one fa so tai to ina ia ma lo to le fo ia on sai o le fai ngale o se mea ia i loa se mea fōu ma se mea mana i o le asau ia te le tautala. O le tātou mitiafu pei o na whailoa atu nei ia o le mitiafu whaikola ia e whase funu tā lalo na tau. Ia al mitiafu e leise kola e tolu se funu lima tā lalo na tau. E tutu sa lelei lava le ie. Tu sa lelei lava le ie o mea uma fo i le mitiafu whaikola ia e tonu fo i o mitiafu lea i leiso na kola lea tolu suma lima tā lalo na tau. Ia mo lātou ia lea fisili mai i le tātou tau o mitiafu. Ia tolu sifulu lima le eise kola. Ia ai fas fulu tā la le kola. Ia tau sila fia. I ma tātou pūlou le pūlou a toile fia ngal te pau fasina ia tole foa lua su lima tā la le tau. Ia inisi o tātou lea na oka mai lātou ofu ia lea na o sau maa ui sa mō lātou la ei. Ia o la ei la lea vaenga lea na o sau maa ui sa moa. Ia o luma lea o le ofu. Ia e leise ofu kola e maua le taimina. Ia a o tua i o le ofu. Ia o lea la ua uma o na whaatau mai sa moa o tau la ei. Ia a whaila e se tangata to mana to e suila na la ei. Ia o le whamatalanga nā le ua uma na whaatau mai o tau la ei sa moa. Lono winga. O te alu ma ave le tupe sa moa le anga sa moa le na mai ei tau ofu. Ia o le whamatalanga atu na a o tau la ia le ua uma na mai le tupe wa le na mai le tupe o wanwa sa moa. Le ala na o whaatau mai ei tau la ei mai sa moa. Ai a whai wa tau fia la ei pe tatou ofu lea. Ia le sa mea o iai.
ia ai pule a o tau ia alfa matalanga ato na tatou. Ia malo wava malo whaalo alo tele, ia tatonu le la so ta ia tu lo i Samoa i le tatou. A o le so ta ia tu la manu le wo manatua ino. Ia ifia to i whaalau atu whaasira silanga sia le afio anga lea o Salolonga, o Samoa metotisi, e Kalesia metotisi Samoa, matanga luenga salonga, sinoti sala faisasai. Ulua i la o le tala le lei Samoa. Ia o le whaife au o Reverend Asosilis Suesue, o le whailautusi o taotua i tangia. Ia ma le teutupe o tiu malu tupu. O le ae e ia i langi tapu ma fata i maunga o ao pa ia le popo Samoa. Awa o oe o le ao mamala i le whaasounga o ao ma le atu folasa. Pa ia e le so ona o ia i se tautai o le moana. Awa o le fue lave lave e le so ona tala taina. Mai le taisa masama o le tui manua se ia pa ia le se ufanua i le la ngoto i le a la taua. Na tauwilo ai manu o malo e nonga uma i malai fatu i Salolonga. Na ulua i suluia i le malamalama o le tala le lei Samoa. Na afu ai manu mailangi na valo ia e na fanua. E le tau suni pe tau faalupe a wā e taliu ai popoe. E le ai fo isi tau tai e toi whaangota sa ngole ngole i ai. A wā e tala tautonga ai tala tofi Samoa. E mātou te mua i whaatulo watu i le paia o le au whai ngā luenga le atua i a fionga i ali isea. Le au whai ngā luenga ngā lulue o feoi o le tala le lei i fata whaitaulanga e fia i au se talia nei. E le whaangalo ina fo ile sau whainga mamalu le e kale sia i tamama tina malo lo manu malo. O e na mua i malae i whiau ma le ngā luenga le atua tulo lava. Ai whati ma ngalo ia le ava i sale murianga. Ai wala ngase leo o na walangona le lima vai. Ma ua le maa le mativa. Wana umatifo i tua maota matua lao al mtanga luenga. O le ala lea o le whaatala ula mai o le sunga i le tausi matanga luenga. Le susunga i a sosili seu a sue ma le whaletua. Whaapea le pa ia le matanga luenga i salonga i salolonga. A wale a fiotia maluan manuvai matino usi. Sua ma le malelenga le mali e toa. A lalata i le whalefia ma le whale salafai. Lo longa pule ma le whaitoanga. Na e lave i le manino lave i le ava. O na ua naomia se fisosoani a wale fia fausia ina o le manumadu o le maunga o le atua falsa. A wale soifua tapua i o le tatou nuu. Taluai wale o to saunga le mu mo tapua inga le manumadu tuai. Sa ngā pātia ai le telo si o tatou watu nuu i le telo tau sanga ua mawai. O le ala lea wafu ai o na mātou wala volusia a o le la au i alo matama whanau o le nei nuu. Ai meise o au taulanga soifua whaapea ni o paolo mangafa o te maluai. Meise uo mai maasani i a Keriso. Wa mana o mia lau fesosoani o le upu moni. Wa le maa le tangata aisi. A wa wauma a o le mativa. A o le fia tautua mo le atua malona finangalo pa ia. E le solomuri pe whaavaivai. O lea mātou te wala au whaaloalo atuai i lau susunga a fionga tau wha wo ma au mea mamai o le nei a fio anga salolonga. Fio mai masu mai tātou a wai whaatasi i le mātou tusi ngai ngoa. I le aso sumar tolo se te maluafe ma le lima. I le nofoanga o le ata wailalo o le a lava se leni o le atau au ia i le aso. I le aso mātou te talia ma le anganga whaaftai tele. No foanga i whaiai, ma atuli manu hall, e kalesia metotisi i Liverpool. Ono sumartolu Sutton Road, Ashcroft, New South Wales, luatasi o Novalu. Por kalame o taiao, sauni ngā lotu le afa le valu, malu taiao le iwa, se fulu whaamanuia lo, whaamawina lo au foai. Sutasi fa solo ipo mtafale afaltasi tau maftanga afaltolu fonga ina lo ma au lau foa ai tahale fa
Ia o whaaloalonga wha maasani ale no. Ia o le whasisilanga nā pe a whai. O upo le apostolo Paulo ia Filemoni. Ia Filemoni. A o tele i fia whaia se me tasi. Pe a le tō mai lau pule. Ina ne i pei o se mea ua wha tawana wina lo wanga le lei. A ia whaia ma le loto. A o la keriso e sili le manuia o le foai. Nai lo le na te talia ina. Wha moe moe le alofo le atua. Le amo moli i ailo tau soifua maso mātou wola. Wheiloa i lea wha moe moe saunia i le tai fono le maftanga alo matama whanau a salolonga i Australia. Se umanu matamua whaalia. Ia mare whailau tusi a pauli te o tala ului. Pe nā fo i tautupe Reverend Whalova o mua tole a fo. Ia, o le whasisilanga nā mai le tatou wafioanga lea o salolonga pe ona o tau whaafonga mai ai. I le nei tūla o le fiafi. Ia ai whaamalo lava le ono sa i ate o tau uma le nei tūla o le fiafi. Taluai la lea ua mafuta mai le fionga i le Taisili, le Grand Chief o Papua New Guinea. Le sisunga le apostolo. Le fōmai o le tūla fono, fōmai o le polokiki, le fōmai fōi o le tamau a inga. Tai o le vaenga whai puipuia i a taua tangata Samoa. Lau se sunga tui le epa awe lua fatia lofa lupe soni ai lolo fia nganu malemana na ioti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi maa lol soifua manuia, maa lol fo lau ilangi maa. Maa lol le tautua i le atu nuu. Ai maise lava lau tautua i le atua. E ala i le kalesia me katoliko. Ja, ma lotu nei tula fiasi le tam talio al tato catalana. Tai tap. Ja, fatalo fatfo le lo sabo lo faio na po mai le tato catalana. Ele nei tula fiasi. Mani e tap. Avo falonglonga tua ele avo uptombua al tematayo le mocha o mantua ele se foi me malia tupu il matuteni il lo mai le formai lo mai le formai ma tal dia boleh tatano sama-sama no ya sama ja la sale lei ja l'anno to valongato le sa fapitoa ua avea la sta a foi manatua ia ngā luenga te telu ma Paulo. Ia ale tusila ale sa ngā il malanga hoi lea nā lui Filipi, nā lui lunga Filipi. O Filipi ole ai tutua oile o Israelu masuria i tu matu o Israelu en chil fia foi tam faya ia Yesu ia o ai tu malu uma o Israelu ave elan talale on e pupul temi pupul temi na tulto sanga fatti no ila na alwenga la talale tala ingalan talale ya
Ale tunga foi la le lunga malanga le tachi le la na ta o ye su i le si foi no o ke tesh i lunga le i la sia le vai ta fea ga i foi lo i Filipi le la malua ele lo la tongi ala whainga ale au ke volo ho ia tangataia e tamu whai lau whataio lau tusi upu tupu le leito tangatele la tau hoi taltononga o Yesu mana mea whai o la e taltonu o satani ya o ila i beia ala tutupu o le la a fuai o le fsili e su fo ele o le ala tu whalongo tala tata i e whai e la whapai isi o le perfecta o la a o tau la vaia o le ala tu malatu le la o soai ma mua foi tali petelu ma o le alo le tua o lili watuloa ia le tātoli ma fitalai loa foi le petelu oe ilo nei papa wa upule petelu o le whalatina le na ale upu papa e lunga o le ngala o le lile o simona ale foi tuloe su o petelu o e lunga ni papa e fatuela o kalesia e le fai to se oli o la o su faia e ma o te ia te o te e fai unga la Io kine io le malo le tue le lati. O me te fususia le ni fususia voi le lati. O me tala le la le tala voi le lati. Marieda. O tala angala le o fatuino le o le foi o le kalesia le ulta o le tanto tangata cristiano e muli ele tala inga tala le Yesu o tu si vuela le salne le foi paitau le mai ai ngalo ngalo apostol ya mata mai ai le mena tupu ua umalu fasioti e tau whare tonu mai le internet le Talo falau fio ngal tata sili. talo whalo whianga te siri talo whalo whianga te siri ia lo kani Ma lolo no sai mai tato awai nga ya Doreen Misa Angela Masoe ya me se fo itina liu tai ya Princess Sienna Haley ayang ma lo la ba soi fo manuia le nei tu la de fiafi
El mulfusi sanele ia fa pe foi la fionga ia le o talisi peta ia le fo mafuta mai. Paulo Ioane pa falo poe te fa asina perkin tau ba hiro. Ta lo falo fionga te sili. Fia lua ari uma lo so i fo manuia te o sa fa atonu ni umata ia sa moa papa sama. Veronica Asamiuk ma lo lava so i fo manuia ia te o to uma. Yes, ito e tang whai atu pēr tato so ta inga Samoa po i se mo whai le tonu ile. Telefoni al to ina. Fionga ia matai a teo sa wha tonu ni umata. Po e ata ma lo so i fua. Katarina a poe asiata ki tiona tu i maunga ma lo so i fua manuia. Hana Malaysia. Leu liu mafuta mai i pango. Bao e sea tangoa ai ta lofa HRPP. Ia ba lo lava. Ia le me sidi nana whaftai o te iloa ainu. Ia si nanga lea e ka kangi le telefoni na winga pe a la wawa vai atu ai. Pe o lea le o le leifo ile le ngai Samoa. Mai o le alofa a le ifi ba lo so i fua maduia. Te o filo le apai. Ia o mane foi leo ta wha loko to ina ia Simona. Ia alea lana ta lailo Yesu iaivi. Pe telu papa oe. Ia lea o tato loa toi nei. E te le lava le whina le sila fia to ina. Sa umana o kelfongiru. O kere loane. Telefonia ni ufa mon. Ia fa malulu atu lava ia fono TV to le ai tamu fai mai fa mole se umal tato tato pokalame ia na fa so ta ia tu le fa mole reu fatia lo fa moa ia me se fo Josefo se kuini fono fauno malo lava so i fo manuia. Ia, Mike se sau stato musika se to tau so tai atu Samoa ia. Le anga ia le leina na tau mwhai fo i so tai e le mwhaina maua se so tai inga. Vila wano to paita ala ma lo lava le ona sa i vi me se fo i so wali i ala wano. Ia whafonga mai pese le tato HRPP. Pese le au lo whapena na lu i nai le fatu. Ia whapena o na malama le tunu so swani ai mo tato whenga palota. Kola pelenga ia ma le supa e pei ona fofonga ina mai e le fionga le tai sili ma le vaenga wha upu fai. Ia fo i le matou latou uma o e na wha atau atu latou miti afo i nei tatou ofisa. Ia nau tau vai mai tatou amatanga na mana o mia latou wata ia mai uma ia te au whaikaria uma kuko wa kai bunga whapinga. Ia ele wato e ola mai le internet le fionga tai sili ia wha maloi na wa fionga tai sili o lea fatua uma na tale vi e whaatantani atu le HRPP e whaatantani atu ila wa fionga ai moli ma watu la wa fionga wo o lava i kamai ki nge ia le HRPP wa alalanga uma whakule aina e mangui ai kamai ki lai Samoa e lo oka. Ia wha malolo sa ila wa fionga. Ia, na malo fo. Ia, msala i sero nga koe mo ia kule. HRPP kongule koe moku fo leo ka. Ale sao tano atu i le tusi le so. Maria da. Na whaitau o na lea e o whamamalu i Petero mo Paulo. Ai, o le tu tau. Na o wasiasi i loma. Ana matuole ma tato konsula le alo o Kefareli ma lea e sai Samonei no foi malumtua. Pasto o le lo perco se fulu ella fanga. Arira. Dela e a foi e o tua inama mai o tu inama mai ale lato fale fonga fale telea
E tu tonu ai tonu ole ai te loma. I. E mala to fale tel malo. Ole la a masani ona o mlangatu e o te no foi la. O ina mo waila ole le la tu fale tel malo. E tu tonu ai tu tonu le fatu le ai. O loma. I. Ya. O la na fengo fie foi o manatu lo. La tofia le tamalano fo mawai na kafareli ma silo matua le fasto. I. E vea mata tu consula. Oh, ma ia ke fa O la e ia alta tu consula la ina. I. Ma la vuela na te misa o lo tuai. Fengo fia le faksota ia o felo inga fo in maltuksa. Mal pope ia ma o whaingo whiana o whaalwai o te asiasi ino whanga umaia sa iei paulo ma Peter e au whiai ma mea fo in whasio tiai la ua o paulo la na o ti le fas i le a fo i te usanga e fast food na sala na o si tu lo a o petelu na maliu i le fasalanga voi le fasataulo e ulalo le ulu e unga vai ulalo tal sanga e le tau na maliu i le tulanga na fasataulo ai ia lona li il faola la maliula le aso lufuluiva o il tausanga lufuluiva o il le tausanga ono iva ono iva il masina o yoni la lufuluiva ale ana fasa tauroai a o falpuipui wa ese falpuipui la falpuipui ai ia Paulo ese falpuipui ai ia Petelu la le sa urtuts na talai ele angelu la ia falpuipui na o le so le na lokai ia Petelu le na talai ele angelu ala ngoli mai mo o bea ma lo mo ele vao o fita e tolua alo kwale angelu fa mo ele nei la ko fa mo ngase a kakala ia e pete a pa ese mo o mea fili o mea ia o mai lo fa fo ku I kuole ai la le oile oti ia Peter ai mai se le uma na fai fatto non ai su ia Peter o ia o Israel le tu pen mele o uma fai fatto non ai su ia Peter o ia loma e lui tala il tala le o loma o le lo muole o sakangi lala o lo fai uma ia kwa inga mele anga se uma ia ai mai se o loma le pule lala ma dia la la fetela Yesu ia Peter ama fai o Liliwinga loma I lau ekalesia kelsiano lona winga mo fai go fie ona fatto ina lo ona Liliwinga uma nella lo langi alto I lau tala inga if you can conquer Rome and become followers of my church then you are really conquering the whole world.
for me. I Maria da. Ale tulangala na le ele me fai ngo ki pekelu I. La o mo fa kongo Yesu. E alu o ilomba. E fai ele tala inga ile lo mua porque volo ile langi nei. Maria da. O il foi o Leokila o Paulo. Kusa e kamai prisoner nga kamai toko nga lokai. E se lauleleia I akal sa valia kuilunga mai I kamai fasia e nga kusa se laua la. O akulo iai ka filo e fika. Aloma e whalangolangolonga uru ele mo meo le la au wakipi. Ia whalangolonga le longa uru e salalo le pep. O le whaasalanga nga whaaloma I tangata Roma. E sala le uru. A le whaasalanga pikosile o nga ingosia. O le sisi le sakaulo whapikoa mo tangata Roma. La leo na failfam snonga la le saul foi le I oi Israel o Paulo ta uolo e Paulo o ia o le loma le me failo nga o fasiokia foi la franceo vale la tu fam snonga ai kauronga ve loma le la ave loma mo fai lo la famsione ale fasokiai al malanga la le loma ku se lua ka sanga o fakali le nga famsione le lua foi nga ka sanga o le malo sel kala inga yang kuskusinga foi le le alu solo e kale sia fiku e asia e avela la ave fau a kuskusi umas kama poku le ngo yai skama poku a se laula la aku I lunga si nga nga ai sala lo ngalo ngao e fa kolula nga fiki wa vo le ka nga fiki a mo punga ele vai ko fiki lo lunga punga ele si vai ko fiki lo kolunga foi lo nga le la kolu wala ia paipanga o whaongai le vai nga whenguai nga maukanga nga ele nga le oloma o nga whawele ole mal falsa lala ia falsa nga o mai kai milge mga kuai mele la kua ia kongu male la au le whalongo ilo nga o e sala kano fai e foi na mai lola e o longa kingo e sela me ngale kangoi lo nala e kuel falsa ele so a ko foi la kan kai ko kongo foi ele malu makele le la ka oko mai le me kongo le le sa la ke wai o Paulo la nga o pekerula le ele ia yungi ele ongo iva le nga fasioki ai ia nga vea lea ele le simera nga kangwai e male le la ku kongo ia le falsale a St. Peters iloma le la falsale nga le e kale sika kuriko le ka ko ke vai pe o la lo kongo la nga le ma foi un fango e el falsale St. Peters o pekeru ma kan e ke voila o ka ole mele foi le o ko kele ka ko ka ngi ya so kele ava ngoyo iloma ma foi ia ma me voi le makeki le fasio kila ia ma fale o mal pelepe ele o sea le fasio ke ka sanga e ko sanga fafa o le
whanga mai msia, ea ngā alua koe kokongu e launga i le palemenge, le lako palemenge. Malonga le lole o fau ia fai pule fasio kia ngā. Ale le alua koe le se peru. Io mai lo fai pule ngai pe, io mai foi le songi ia ia. Ia le o kofu ngā kamale peru. A o le kakamuli a ngasungu ia le peru ia kaisala. Ora ngā kali i whai. Ka malfinge le o ngalango. Engo ia putus. O ia ngā li riwa kula e sungu i loa le peru. Ngā la ia le upu ngā la e a koe upu a ngā i fwoi. A kaisala. E ngā le fwoi even you putus. Alo winga va pele winga. E o fwoi a ke oe putus. E o fwoi a ke oe putus. Kusa o le fwoi a fie ma oe ile a fwoi fau ngā le a o mea fau. Mea fau. Ea, ole tūlanga la le nā. Ole tā ua le asole nei. Ea, e me se fwoi la le malosi o kala i ngā paulo. Ai mandu o paulo o fasoka, na fasokia ia sete whano. Ole ulua i ke siano ngau ki matoro. A o paulo. A o inga ila o ngā alko inga leo kamalielu. O le professor le al kulafongo. Kamalielu i kokolu lako, il kaimi le whaila ko wa o ngā. O ka ngaka ala ya o ngā kamalielu ma semaia ma ilielu. O professor i al kulafongo. Ea kama mai. Koe alo ia e kaka yukaita. Ai maise ala i lelu kamalielu. O paulo la, sa o ngai a kamalielu. Ai e ngā ua o le kaimi o le a whasakalo o i wala a pue a Yesu. E ka mo e maila ia paulo. Kai minga o ngoi a Saulo. E ka mo e mai e a voi whakongu le ia fika. E mai mai o kuku aku ia kamalielo savali ese. Ka mo e mai a kola le o forkoi. Orang whaiau. Ma whai kamalielo. E ke i leo. Ia Yesu. O ia ke kakaleanga lea. E ve melka la kamalielo. E lea i se me leanga o maua natangata. Ai maua e fo ila le skaka. O se la le i karonga winga. Anga le whaia onga o le whaia onga a Saulo kamalielo. E le lo pe kangoli mai a Saulo ia kamalielo. Ia ole kalala le wa kaya Yesu il mamla ang whainga malanga fo le nga koe kaloko mo mai sikesia ia kaya Yesu ia whako a malmala balo ia Saulo e se nga bele fai ai masi ole wa kawasu ia le ala nga sile koe ia Yesu pola le mea kipea wa kawasu ia whakongo e loe whawaulang whainga malanga i mele ale alua kulkanga kai ngoe ale kulkanga kai ia kei e a fo ka wakule me au fai mele kulino ia e lesi so Yesu anania ia le nga luko e whapulanga baka ia le pulanga baka solo o makwali liwa koa Saulo whai kala e
ia le lai piku sila matsui lo mronga ingoa ia saulo ia paulo Maria da. ale kakala le paulo male angoa kuskusinga ole ese senga paulo nga ke fa winga inga e kala inga Yesu Maria da. o ko fa vo ile kuskus e fusia e kusi la lo o menga vai e menga fa longo ia Yesu alfa winga inga le loko kala inga Yesu o paulo le nga pakingo la vola nga kwa fainga kai ke kusi paulo o nga marma bai ia tangata kirisiano ile amtanga la cosa le uruguay falla onga le ole kala sia kirisiano e mata opsisi o paulo Maria. paulo lo loco ke le o marma manga paulo e manto fo ole a fo e fa popula e sumta o ia paulo e a fuai o lo loco le poco le a paulo e le fa winga ino tala inga Yesu Maria. le tau le tato talna el polene le tulanga le monisi fa longo mai il tatalna al kele io malanga fenga malanga ia lui loma o tu loma mana tua na ia il tato consula na o Gafaredi fai on frosal e fe ave ai umai me umane e a fo isa e paulo ma ia fa pe fo i ma ia ma petelu atili malam la mai i tusia tato te fai tawina Mo ile ia ole tawole na ole tusi ole so ole a fo ole nei vai aso che le mega kupuai Mo ile o mato fo mai savai ele fala o ilon fai ai fa mamla ma fo ele malu fo o le tunu se la fai ia le cola ia ma pelenga ia ma mala matiri fo ele sopa ia le tau fo fanga ma uma ia a malole chapipi on fatino lole meia mai e fatino ile uruguay se la waso talu on fatto tole fenga balole nei la fa per il finale le tua Maria da. o nei me uma e tato te fai tato fofo le tua le fatino Mo tulanga la e voi il fatti tenga e me fa penne e tau la fofo uma mea il melo il finangalo le tue peia o fianga foi ele e rese me tu te fai pe au no va Maria da. ya lo no vengo le mea e ya se me fel tra sui fu pe ale a wai al tatuli Maria da. ona la mea me umba ya tau tele le lango le vai fai le tua ma lo finangalo o le mato foi mai na la ma qua tele inga mai vasa le tele o foi pule ele ma losi che lo le au ma me o ngalu che tele i a polima
E mo ngalu ke kele vo I sau. Ua koe mga kuai le vaa lea e a foi fofua e o mai o ka foi el minska olo. Maria la. Le lau koe mako mafafo wang sau le aka mako kiloko. O le aka e maula lo kere le vaa. El koe ngā double house foi le pe o mo meo ngi pe o kako vaa fai la foi ngā mo meo o vaa lo foi e so rua. Ya, e va pengala pe o vaa ngā e len kako fio I el malui. E singi. Maria la. Ya, mako wa yakula e vaa lea. Au kele loa po wa ave au mai ai se fina ngalo o mo meo insingi o mea kau waa. Ai mai se o afo yo insua. Wa a sae le vaa lea e hoki kangaka. Maria la. Ai mai se o kamaki o whangau. Le mea le o le o mai mea ai whaunga e ere fia poko. Ai le su e re. O la mo ke lo ke whapele ia le vaanga. Ngā waku voi kongo le mako kapengaka. E minska o mea kau vaanga kaini. Ka koe ka ofi al kapengaka. O la mai a. E o la ia koe whaisi maulalo. E ngā whapulou wa e le. E a uma ki kele vo I a ki falo I lo e ka ele o sami. Maria la. E le vo la ngā veila o kusila sofa sala lau. E sila iai al palmia. Pe sa kapangi li poki. A wa o vai au mai sapangi. O vai maurunga. Maria la. Maulunga a veile la ia cavale fia maka ka fia selau e ki ngā lava le sou ai o peava o le mela le makua mako kwa popore ale vale e o ngofo o ka kai mi nei ele kalfia ngai ele va ko vai e ngā foi la le foi le langa kul kakalanga. I le dei. Wala ma fo mai kakalanga. El kakalanga ngai. Le ya le mo le o le falongo I fakwanga. I le dei. Wa kele me fai el mixkale. Fai ngele meleanga, fai le meleanga. Fai le meleanga. O le kelo le fiepoko. E ka kaule pale mia si kumarka penga ka o fil vale. Se su ele le pe kal fenga. Ele ole ka mai se va o le paloka le la fai. Nga o me fale kongwa lu si me fale kong. Ele ele va pela e sawe e ko fiki ka pe ke o sai ai mali wai ke lo ainga kamaki ma kamakai ma kua dieta la ya voy a ka por caramela o fa sala la wa kwai ele malo ku le mea ai le va umaianga mai le tapipi le maulunga nga fakia le soa o ka mangalu ke le vao ai masia blakalaka le blakalaka I apolima pe foi upu o kwanga I le ava o ya apolima o le maoa mo me o ngā wai ngai apolima o le ngai mai le vai o pot I le
Ya, ngai me maka ngai maka ka kalonga. Ma lo le sa Ya, no la wa fionga tai si ma le po foi la po. Ya. Po foi la po nga maka ngai mako. Pespusenga. Ya, te sa vangole ya. Fa masang yai suifo. Mo. Ya. Ako ki fa nga foi la vangoa. Whakalkalango ai, ma sila mai foi ia tangata la tu malo. Ele ngata i tu tonu samone. Ia e whapena foi ma na Australia, Manisila. Ia wa tele a foi o isi sui. Fou. Ia fia sila ia il to tele. Ia mense foi o le to tele. Isi ele kilo sui la ko palo. Le la palo ka yai. Ya, bela tasila le na wala foi le. Ya le mato vai posto na ia ma fai foi se ma ko ki poki koko. Ya makakanga ya mako ukulele makikala. Ya. Mato fa mala tu pese foi al tato tulo. Ya. Ai fai wa il pese foi le HRPP. Okay, ya le vembai so grand total kiki ya. Vembai ya ka. Okay, no tulo pese fa quale ha. Ya, usumero HRPP. Pe o pese nga pe o leo ke mankuaria te ke mirea nga surungia i le malamalamo i Yesu ya Paulo ya Saulo pe fa pe nga me le mo ka va ia kun pese dia pe wo surungia va aku wa ka waso maka ka le fasa o pupula mai o pese mengai ya o le wa langa le atuno wa fisilina na ave le fiongere e le mafatatananga fa le fionga professor le sona na fia afualo ia mai le tale afualo le mele to le fo mai nu wa kango kongu la vale chapipi le fakol fa fika auti ia ele telin fa mtalanga lo mai dunga a pio nai mena wa ele amta feta po kalam ia o ka mai ku dunga li pe pese me ka me ki kongo le a onga so se fa konga pe wa fio ala langa le tunu pe wa ai ku le a ko ya fio mai Yesu me le da tu ya wa me mo ya e makanga ya mako nga kalongo imeia ya mo me nga fai ai a kalongo mai lo fa ku peste malato ia i me na lato ai e fengo fie tangata na malamalama bo le wa o me la fa matala mai el fatu pese o me tonu ia le fai bo il time le HRPP a mako ko kula e makula e kere nga musuka nga ka e risi falongo bo e risi falongo ya mato na mala o le o mako ngofo mako ko vi mako ya mantua fo o a me sa fai boy ma fo o ma me sa fai ya al fa ku manga ko le ko al fa tu pu manga to le tu e ve ai tama fo yo no fo inga mai al taimi o va ai mo to fila o si tau mai ma to te me uma o le chapi pila la ma ni na ele ka o fa longo ia e na Brisbane o mi sa marco inga me le ko inga nga o le me keika ia ke ko o me uma ia nga fai ko fila
Ele fai se chapipi o kofi lau. Ele mlama ko o kofi lau o kai o le chapipi. Me la fai o kofi lau ma o me aga ka wele chapipi. O kofi lau o kai o le chapipi. Ina foi kai. Ia te foi o vai na lo foi kai. Bo, ele. Ia o mea o me uma ka waile vanga fa fai malato uma. Ia me foi la fenga lo ngal malo al me e kaua o ka inga. Ele vakuo o fautuanga foi lele. Ia la ku mai vai ku mai ko filau. O tangata malosi le la totete. E un lai fatinonga. Ia masavali ai o vai. Bo. Ale se sengala na o maku kaimi mal kaimi le vanga le. E nga rongo fongo fuai office. Se o ai Nusila ma Australia ma Amerika. Oh, so kupe solo. E o si va solo o e Alaska ma e me a voi e pau ele salon o le la ko ele la ko fase e ngo mai lo le ele che cha e nga polal me folo o i ko sa e fase se e luonga Ia malo le sau noi la fionga tai sili ma na ia fo yo le wata to wo I fatunga po le au fai pese o le ala na o fa no longo I fa pese le si kamalo nga lango inga le fast ia o pese mai la na pese I nai ia di malo nai leo po fer ke le fongi a fer fai la Samuel pisa ai Samuel ia a o le ana sau nei ia le malo sa ta ulo na suafa ia le mo fa pe mai ele ai se telefoni na watu ia te ia ele ia I foi se Samuel una lo atu ia ke le rola po le alme la fai pesele ele ai ta wo foi se fai pese voi e fa voi se pese l'anni se pese monga luenga voi sa fai monga luenga voi sa fai el fasta e catela o le vicini il faccia la guerra a povi ia el malva Camilo mai o le va voi le se pe mi e che le amo me on allo e marca fingo le wafu ko fa foi ngo o le la que se la 1 milion ka la sa bo o le fa nga ka le fa yo wa voi o kinga e nga fa kulanga mai le sa pipi ia male fau o le male vale le mai fa ku ai le va o fiki ai li fa swimming pool ai li fa malai au fa swimming pool che mo me o manga ko vengo fa ko se pese e male ka fingo ku pero ku malo ala a voi ave minska ia ku polizio la ku malo não me fa pegar mas ele se fa ku pese mo voi la lo ma la voi che le me fa ku se pese io le yo le fasile ai nu po le me la fai I da wanga ia fa kuala ko pese fa mai o le ave o lua male ala fa pui ana ki nu mai na mai do fa pui e me fa pegar ka wange male ave nga mau
Whakea mal pale menge o Le whawawau. e ngā ka. E lo le lea ma ke le ola e o le ngā ka. Whai angi koe ngā o. E o le ngā ka ngā lala. Ia. Ia male kua i o. Male kua i o. Ole ala el fasio ki ngā. Ia ala ke le ngai mea. Mea manga ia ngā e. E whakoea se la kopes. Ise me kawhia i fua. Wa renga sau ngoa ia longo vii si napi si kamalea e ongal pese. Fai mai, o mea nge upe wala makia ika ni pese alenga kusi sa o pese me na tutupu ma mea. Ale ke ia fua o feika fua kamala kusi alanga ia pese. I mea nga kupu. O la foi ngafia. Ala wafionga. La foi ngafia fai foi se vi e oile ngorka. E se ka ko faku pese mor fast. Ia ala ka ma fau po angi me le nga fai al fast. Ada makana ko inga. Vai fast na eka vai vai de ba ngo fa ngo kon buanga de po bede su e fam su ngo le dalo ngambia. Ia ma meu. O ka whanga. Ai rengi le chenge, rengi te mika. Ia male uka vale le sainga lenga, mai ave o mai lesi ko inga malanga. Malanga ko inga. Ia mai sa pasi le. Pasi fa me alo fa mai sainga le o le lopo fe me walu ia. E kele mea kupu. E mokua o ale. Ia le pese. E a voi. Ia ai mesel mo meo le voi le fou o le palemia o le la ko palemia. Ma le la ko kongi ngā mumu. Ia ma le ie fai mua. O le sa avea mai o le mau ke e pulenga pala. Pulenga al malo mai fafo. O le no po il malo mai fafo le ke le. E fai le la ko. La fai kio, la vai. E o le fa ko ke o le afo o le si vai ngai. Ele si vai la ko vai. Ai avo. Ale me pe kusini onga mali. Ai kai le sul kofia. Ale me le sa kelenga. Ma ye sul kofia o ta fa ye ko o meia fa porki. Ala sa fa ye. E kalia ia kanga ka moriako. O ka me o ia fa ka maole. O fast alaut. Mariela. Menga kwa saka ka puilalo fa vai. O porki ki se sulkofia. Ia le fionga foi ka mai. Sa pale mia nga keilo ai meia. Sa sui kofia nga keilo ai meia. Sa o le malo nga ke sila fia ai meia. Ai faia. Ia, kan vai o rawa fionga fo o le nei oti. Ia, pe o le kou kama sa whingui whao. Ka walang ave ro whao kuanga ia i. Aro ese man mea ia. I wa le mai atunu e pe ona ka kido ku ngai ai pe fa pe o ia ta ilo ia te rovo la na te si da fia wa len ka fa nge na fa matalanga i le to ina len fa mai o mena fa to filau fa ka ia nan ka o mai to filau wa la mal na malava kai fa pe kai a ka o mai o menga fa ia pa ko mor vai ke mo tu ia tu ia e le ma fa nga no menga no fio nga o temine e mo mia la vertar fa sol pito ia malam mai frutti pulang ia okay milan ngi o mele wa o kalangoi ka
Wakarango e pao ma moe le wa supo. Ma muli o moa. Pela le ukala mai ia mo meo o pao ma moe. Ia ma muli o moa. Alo fai de tudo. Me fale konga meo. Alo fai tupu mai e le tunu. Ya, tal tonu le wa. Sa no foi de fio ngai a professor Dr. Fualo. Ya, o le wa tango tonu la vala o fio te sili mle chapipi. Ya, o le fatunda o le fafita o le nei. Ya, le ala patai tali le tunu e to e luana i masina le to e to e fitu foi ve yaso. Ya, ona o lole le tunu me pe ona bebesi ne ten. Ya, wale bebesi ni. Ole meta ua le fata o tu ele matou fono foi pe o sano ia ile suita tai ele fai o le tupe aru le vaenga ma le vaenga e tau mai nai le ko makea ma ko mea ma dia da kwa ka usao kwa le vaenga tupe aru ai ya ele ma o tau tu foi ele tu fa maka fa kingo i menge ele se la il tono le se la was ko kongwa malfongo al palmene ya pasiel tal tupe ma ama tafa ngai lo o tatu ya i ala tafsir mai po feme mai tupe Mali e lava. Ratongi kupel vai. Ele kupel vai. A kupel ku ule mo mai. I la fonga ma mai si a wala es au fie mo malo fo mai fafo. O me umane sa matu fatatia. Ya la tu PSS. Ale kom sili po fe me longa winga ele mar bla makele la ko. Ile tūlanga o le whatupenga o atina. Ana ngai ua vo. Whako a umale lako ngā le kolu kausanga masinga lea ngā lako umiele malo. Ana ngai whalinga mai ere malama. Ile whaunga ino tupele tunu. E whapewhia o ngai o e pule ale malo. Ai o i le malama i me ko kupe mo kwale ai ama se malama. O me siringa maka ngā ora kau fusiri mai a mako. Ale sa whai e runga kupe malo. Ma wala na mato stue ai tupe malo. Ma ale me te kusiringa maka ngā. Wakiri makila ai le malama o la ko umange. O le mesale fai ngai. Pola le me la fai le la ko. La ko ke unga kupe nga o mai. Bo. Le e a voi nga mai la ka milion. E nga mai le ave ke. E umange u ave umae. U ave umae kongi ia la ko e kala fu. Ele ia lauri il whaunga i ngolong whan. O whangi mea e a fo. E ngofo il whalo lauri. Ma koe ko koki. Ia ngofo mai leo lauri. O anga aseka. Le mea kongwara ngā. Inga mako wofai mako whale. Mali e lava. Ma fai le makolisi. Ia aua nge avengi a seka skanga ka milionea. Ma menga ke pule ai le vaenga. Pe ia le amkanga foi nga maka mai foi le fionga ia vaai malonga ainga. Ia sa ave foi whawhikai le fionga ia vaai ma shona ai. Amaka mea inga.
Ia, kule mai loko filau. Ma fai lo le tonu, o le asa ili se mea e o iai. Nga o ale o le vaenga la kou, e su kupe faile la ko fale ma. Nga le aisika ka ko kasinga ki whapea ko, o au aseka nga, Mali e la. e kaulang ko fifiria au e vem kai ka. Peila mele o kupu mai kongo o le fast. Le ua fea o mai e la uli o anga mea o anga aseka. O anga aseka. Le se si o vaila i le mela le nga mako vai mau ai. Nga mako ai o nga mako o fai ale mako lisi fai mako fale. Ele me fai un fa pese si o mea nga o aseka. O aseka e pulea ele vai nga uba. Ai mai se o tangata lako. O lako aseka umangi. La nga lea ele umale nga whaafikai fo i a te utou e meser tau ofisa whaasalau ele whaatupu manatu ma mai sosoani e mwhaia e o na matou whaia i a whaamasinonga nei i a matou whaatau le mea ma whaapopo i a mele pale ina i a pele makale whengai i wheilo i ngā lea tunu o ia mai wa lako whale lea. Ele pela le vaenga lea. Ngā uwha ngā le whale e la whamei kupe la tu whafo. Ma le leilo, o lea mai whea inga ia i kongi e ka la whalau. O koe lora o le lua sala wa whea. Le la whakula auri. Kuange kongo la wakau. Se mangua la le malosi o le finau mai a le atino. Sunga ia. O le sa o le mea le finau mai le atino. Mo i dere. Pawa si mea. O la klaka el whakau sanga whako apoko. Alera o fingau la umo o malepe. Wale mangi kupe. Awa uma nga vela uri kupe. O ma chau uma e. Ede o matrap. O ma chau uma le kupa. Ya. Ele kulanga la nga. Ale wa ka o koenge. La ko ke li lo fa so se mo se la wa. Ala fa ke fa la nga o. E fa so le pirioka. Ele ki o fa ima baka ngai mea. Mo ele. Ki nga ki lo ku le ko. Ai o a fa ul mala va le mo bia. Sa o le na. Ko o mai male. Male va le mai fiki fa ku ku e lunga ki monganga vai ku o swimming pool. A swimming pool o pua. O mai pa se ave ele ku. Ele mai ni va le. Ora mo maka nga ngi me fai. Wan mele nei ku sawa. O koe poko i fulu mo kua o pe king. Ora ere sa ora. O koe poko i fulu. Ia matau diana mo kua sa na vai a le tinu udunga le Facebook. Ku fai mai. Ai se fa se fia. Mo sa ma ke pingi. Ia a koe pingi mo koe le kala fua. Ya, o ko lo se la wa filme. Pingi lo se la wa. Ko pe no fa se o mai ya. Ya sa moi. En New Zealand, Australia, ma America fa la ko fa se va le ko. Mo le makil de pelo. E mai fa la ko fa le ale mai ale o fo. O fo pa ko o mai. E a fo e la uli la i kala. E me ko mai al wa pelo fulkas.
Ai le asi se po fia milion al kupe ova. Ala ya ele uma. Apo ai lawa bere kupe finga ne ai I matau dia fai whamau ngianga whinga rek whalongo ai a umaloa ia ia pe lua se la wafe ave I mo paki so soangi ia lako o hai po ai la warwa I ngā kupe lau whiunga kakaisiri wale ai e ka kau a kupe le chapipi me I vai matou E makuale I loa pe whainga ia no inga waru foi kongo le o le li o le waru e foi kupe ke le si fasa karo fai e lisi kamari ia sa no mai kaua ia le ingo ko kaua la kongo fasa ole si mene wa e si tamari e la finga ia ma ko skali ai final ma nga ia sa wanga le kamari e la ko fasa ngai pe o kun selang ya fa ia na sa wanga ma nga ia na sa wanga finga le fa lo kele fo ia wa ia kusi si kamari fa ngo kele ia la ko kai ma fa me dona na fa malos o ne o ma ko mai ai mako ke mai da sot paloka e mako ke mai a fai e kongi pau e mako va lele mako ke mai o ro fa pe o mo uma le ya la uri o ka busu la fa se kana no ke fa lo foi ya e kwa o yo mato nei Australia ai pe ka ke of e ola ele ma fai nga ko kongi pau se kanga ka se va nga se ole va con il Paolo mi fai longa lango va Australia ya e mi fai nga me lo que si e fai nga o la ko su se va su se va va le ko nga fia le ia va vo se avea ia ka ja, oké, dat is 1 miljoen al meer. Wat ik ga Mali ken, Mali ken. Maar kom je kan niet meer zeggen wat samen van koelen maar zei. Ik kom wel vale. Ah. Van long al se me makka vale fa pe. Ma kule ai me. Ah. Aka ke ofo fo ide ke kara ngoa lava wa o lo fio lea mo me o se dengi a me se de kuranga kau kupe. Ia e lausi le fia i o oil fo mai o le pinga lo kama ai. Ana na o fika nga fa pea. O mea i ngei Australia. Longo minga karo fai, longo minga e kero e fai singa o me fa penga. E su akulo oe, i unga minga le a fai le pengi fiki al kangaka i ngei Australia. Le o le pengi fiki. Ma kua pelo ni ka kola le mela ale ava pe ferma le fai me e o ki mai ku pe ngai pe fi ngai ka mai se vale le pe su e ava pe fai mo wale e ko ava mo se vale va pe ai ma fai nga Au, kupeka. Ya, kalia ko su vale foi ngal ko kan ka fio ya. Que per vale de papa. Ya kan per vale de papa. Papa. Eso es la poi la fai se. Ah. Eso es ko. Nga la uria e fai sei. Ja. Ai ore mea kongu lea ua saur fai apa fango. E maua fai longa fai ngone apa fango mar saur fango fa valea ngi kangaka. E wala uria nga o yang sa ngon ngon pokalame. Falong rongo le tunu. Ya o anga qualification i wala apa fango la. Ya, o te wala ka fa kingo la pa fango. Ele se aku u pepende ya pa fango. Ya. Ya, ma ko foi ele. Ela nga pangala pa fango. E pulu yo par pala mo pa.
mau la lao. A fuala a fele ka ele a bafang. O no nga o li mai vai ka ele. E lu ko sanga ko nga o li mai vai ka ele. Ya, pe o le mena lenta va ton matu sidi, ile pa fango. Langa o le mato falongo. Ya pe o fa fango li ma sunga la uri le ku ko ngol pusa vinga le ala ku loi loia. Ia awa fa fam singonga le nga fa kari le ku ngolo fion ka kai sidi. Ai mo folak. Ia wo le fie ku ku lu mo fam singonga. Ia ai ve mai le wo ku aku ila ko kala kuskusia wa fa ia ku langa fa penga se unga mai le fam singonga. Ia o ke topa. Ya, kali doana ma o ke si da fie ku langa ngi ada se. Ole musunga fa longo ka. Ole musunga fa longo ka o fo mo li mauia nga. Fa. Ya, le lava sa ngo fo ya la uli la fasa. Ka ko sa ili la mi kong. Iyo Sa ili la mi kong le ko la bo. Mo foi le ka ka la mi kong. Ale wole wo musu ka ka la ya. Ale la fa ngu ya. Wa le unga a fa fa nga mo mo ma kuskusia. Wo musu fa lo ka. Ole uma falo ka le ango o mori mau ia fai mo le fa me ole kala fa ole kala fa e ka sel me ga ia le fa ole nga ia loka ia ai voi le ale pule ia la ma ia lokala la nga le o mai ala mkanga wa oki kamalea lenga ofisilia ya hii vale le vayasu ofisilia ya lauri ponga ilose mea oki kamalea onga e foi ya e va mkalanga o sao mai ake ale tulangala la leo no ko fola uki fakasia male chiko lua le sa wai lunga wa mali la te au mai sko fam kalanga pe ko wiloa se me ngokil kamala ya ele musakal ke lo fo ila le so nga fa winga me yang fa ya se wa beya ka ko falong longo yai Bo le ka ko falong me se le fa piko al ka nge o fa pule ko kuila le nga pisa el ka milga le se passport karo fa se ka ko le va ko ka ko mar me nga le se passport ole lunga fe lo ai male malonga uso lenga engo ya Yeremia ora manga o ia fai Yeremia mere manga mali la ya ale la o lo Yeremia ka u mai luma e pelo uma me ala uri bo wa ya ku Yeremia e la ve ai fa wa ke ole tulanga la ale memoriale ko ka mo fai e fai fa John Wayne la ole so ole me ola ka ya wa le mai ya hello ya sa no mai de langon le lava me la le wa le mai wa le sa ka ko fa lo pe ai e mo le mauia nga mai ngal pauia me sa fai un ka ko lo ai ka ma e le malosi o mo le mau le o mo kwa le me fai
e la ko ia kali le malosi o mo le mo i le o foi le como foi falanga le ia le la bo ma le foi kali le ke sloa o ku ingo le o le foi kali le si ma ku le si me kali mai a ko le le si me le fia fai kala pelo Mariela. ia le upu masang e fiwa le kakamio le anga sola ai kuli lola vel kula foko so se ka le anga o ia la langi ngai o fele me ke sola ia e kulia o e kula foko Mariela. e wa le mele ko pu ia kila o mangere ka o la au kai ilai ai kila le ngala ko o solo sulu fa solo nga muli ia spaya isala elu su mawa uma mawa mai si usui ngo wa Amerika soke mo ile o solo lucia ich nga su Spaya e ka su isala elu mawa uma tai foi lá ka wale fai ele va o Iran Israel Iran ole ko mawa ya wa ia pulu ko lan ko iki mai ala ko pulu ko mik ia nga pa ka kwa ke i vale nga Iran ele ka fanga ko fo yo pulu o pom alua kwa pisa wa bela nga ia la ko na yo inga yo ale fo ka ilo nge Iran porque lo jika ko fangalo nga ye fangalo ko ngol malo wa maulu lu la ko kula Israel meia nga lu inga ia nuclear o ka Israel ole vai ngo le nga vole Mossad o malu su ko sanga nga pa sa me pi le na fa ko ke ia Iran e la ko ke lo la ku solo con o Iran es pa ya Israel okay aka de pesidi le media ya la uri lingo fola la ko fala ya kali de le si uso ya le me wale mfayengo ko ko le pusa finga de fai ko muri ma ku sai foi mal kanu manga fam singa fai for like to me mesunga ya la uri ya le tu la vai ao o lo ia no ngo vinga o le ola va nga le voi lo ia o lo bola ya o le fai le pu fai le fai ya le fai so e ya maliu ya tangata ya o lo bola o ya ke viso o lo wotian manvia no vinga la ku ni mo lo ya fa mengena lo ya ken fa pui ga mai la ya ka nga mai fa malo si ku nunga e ka kana da mi tonu ave fa tu ele tu pen fa no la ko paki ya la wa ya so ya o le sia mato fsili lo fenga le te si le mela le ka ko fa kali ai e o al pawa me ka ke lo me nga li poki mai ya ka ke kwali lo e le tulanga le la nga ingi el va msinonga wa e ka fa per kangi uma ya me fa li amo longa velo le no ia fai me lo la to sabis amo ka pero le fai unha lo ia fai si un mio fa kan bo
le ngai la whakankat. Alonga winga. Ole ai kai mi umange ole amakwa afurilingi ale me ole a whai. Le afumale le moe le me la mo. Ia mai ele arofia lava meia e fa maruru tu foi do fion te sidi e popo e fa le to pe ava tu fe sidi der ongo le ana ma ua mai lungo se tasio mo le mau ia fai le tu nanga le awangi ko e sao mai ko inga malala o pua ia o le ana no mato fa no longo foi le temi foi au tu lai mai foi a tupu foi le mele e se tasi foi o ministare tato vaina sa ia foi sa tupu mele na maliune solo ato foi nei sifita ma le mele la sila ngona lo fionga wale pe o fadu nga me fa fitai e tupu fa la via le fionga hero o le me silia na fa fitai wa le nga tupu setas a lua swa fa na mai o lo fionga te sidi ia masio se mato uso ya le ia pe e va tal fesidi wa o lewa wa ilumane al melene o fa nga mo le ala e finale fa o le tia le ia ale wa li liu ia ele maro lo la pokala mene langa o le ala se tasio member pokala mene Ale tulanga whaingatal na i whauwhaunga sa whai. Ane mea makau kia se ore le fefe Maria lava. Ore le fefe e kuwa ia le oki al kama le ia lela. Kado whai a lela. Au ke makua ofo i se kangaka e makua le ai se afo i se fefe i lumora. Se fefe i lumora kua i tilwhaka. Ole mea au kia whai. Ole afo i ole o si kangaka le po luaiwa e po ele koa. Mai whasto. Ka mai aka mai le mau aku. Ka waina i e ka. Ke whongi mai a kia au. Ko whākau sanga kaluai. I le kai bifo inga vivesi ai. Ia, ai la se kapa. E na sau sa moa. Ia ise mato mafutanga no whai. Na sau lea puele a kasionga whine whakase mai a. Ia awhi o kiri lori kiro ngika ka mea pueaka. E mga oe ave voile kaukau la ko whaka. Ia pawale si mea o ke o te whafteia ia i la tolo i o puelo waka malako. Mo i de. Ai la le whamkaranga skamu walu hei. Ma si o ngā whinge kulo i lunga lea ka fo i le whakirikiro mai iai i o ngā ainga. Kei ngā yaso e a ole i la uli o fai fo ngā su ngā kope i Brisbane. Ai ma koe lor whaka. Ka kongu ala lea. Leo whakongu e kula e pai whanga. Sale. Sera ngā fia e. E whakupu se. E whakupu i kalavo i le whaaleanga i kaka. E whauso i le lo whai a ki. Ma koe ni kope. E whamanga skapa. Ia kia. O i ngā lava ngā rifa i lalo longa kulanga. Ala mawa longa kulanga i langa e kalesi. Au kua i o leo whakongu e alui whakastone. Au ke le i loa lea karaka. A whakau ke i le kala mai o sikamale la o sau po i mai Samoa. Ma si o ngā aika. Mo umalanga ngā luenga fo i le mola ko e kalesi. Whaupunga umaia. Fofua le whasoki a fofua. La la fofua i fo. Maka ngā ngi bē. E whai al kapa. Kado whai au e.
Makaukia ia whainga nei vai. Ia o le whaftai ana i le tuare i tupu se mea se se o rua me se la vai ale. Le ala le ana matua ia ngā i ele vaenga. Ia al whaupunga nā lenga mai lunga i mori mau. Whapea mai ia whai se fuafuanga le mea le manua e le i koe sao mai koe inga ma le ala. Opo ana. Ka ro whai ia oe. Ala ase mea. Ale mea kongu lea. E mako fo le sa mako ngā lu whakati. Le sa pipi. Oronga winga, oronga mga kurunga, ele ma whainga. Ma sao nga me pipi o. Le. Ole ma ke kongo le, ole mako, oronga winga nga nga whamkalaka. E ma ke ilo le lei mai ile moaru e kau ma ki vai o nga winga. Ole la ilo kalkongo. Ele ma whainga sao nga mea ia pea o sa whai pe kongo le mau. Kamalala e kongo le mau. Malo. Ia, o whawhikai a lewa e tari tūlanga lea. Ia, o tūlanga na wana. Ao le mea lai whina le la lata umarta whatatanuanga. O lea na o whalongo, o lea sosfulu lua e pula suvalu lea e whai e kakala i lako ana watau i ngā Sawai ma upolu. Ia e whahi uloi o le whina le motu sa sae po le Amerika Samoa. Lea se sanguanga lo fionga wa o leanga e na o whikako i Amerika Samoa e kau whai aku whai mai Amerika Samoa o mako manama o mapapastui ni mele tupu. Yo e inunga whakar konganga o mako loa oma. Ala pe me na hoi Amerika Samoa. Ia se ka ke o fopose. Ele koe e. Ele koe. Ele longa mga kufu ele kasi ala nga launga male o makaka. Ya, ini mama foi Amerika Samoa. Ele koe koe o. E ngofu whamalea le malo Amerika. Ano nga le lo por nga fika ika ka si malo le nga e kaloi le palo kai. Alo kwa ngai ngai ka family le malo ako. Ai vecinia ko ia fai mai. O que le no se me, o que le no se faça la eka. A mangia la, le la wa no o kukuila, o la fai me sa ya tu mai a tutuila. O fea ia le fase na e ka dia e pisa. Kala nga si faululunga agriculture. Wala ko foi kua. Ai nga fai se sio. Ole mako vai na sole. Sole fa kaule sga ka pelo. Kado fai a sonia. Me volelo il pelo le ma po fa. Le nga go fai ngo ya king pelo. Ya. Ko wen ko e lo fa king pelo. Ya wa foi o fa penga nga le ai fe ko poka la meu king pelo o fa no so i moria o ngai da o fiu fa kali. Lo que fiu fa kali. Ale wo whanongo e wha mai wa o mai e o i kosivi e o mo langa la uli o le mare to wha maungia mai o swafa ia ngongo whonga whale o mo wha pia pe sa kau mawonunga la uli wa ku le mare to pe o koe anu daro le ngalu lalo e alu ilo lo male ka ua le swafa male koa Ioi. Bo wa ingo sia kwa mal swafa mali ko pe alu nga be al makanga nga nga mawalunga malu swafa mali ko a ku lo i ya ole akifa ko i lo makanga me sia a ingo e mo sa mali ko mo
i le kado fai si ai ia wan mele nei ia pina le o le mele mai tau atu le teimi nei ia no ngai le va fa no ku ve se lauri ia su mai ma le to ia ke le la pola se fa fonga le ale no for teimi nei ia wa le sa mo muri la fa tai i man to voi nga makwali ali kai palmen ele ma fai o nga le chefa ma mo al palmen i fa kongwa el fon skala e sau ko fa sa o nga ngoi le singo fa penga i Samoa i ele ngole la uli o le mole o le swafa ale la al pong sa mo i le aya kangi ai se me makanga wa kupu se ko finge ma malong kwange mo i le la nga ele o se akali fo yo se maliko mo i le ma la nga makanga kele mele i kam kiki ya ma ko le mo tawala le kulanga le ya o le laulia la ia wa le ufa so makai a laulia ia le sa o banga ko le mo i le la ko ka penga inga le ava mo i le o le fa pi e mal maliko wa maka ngai ma fa lumba ngai le swafa maliko ma le ainga ko sa maliko ma dia la ya e ka kaunga o iei se a finga le se finga ngalo le fionga ngofo ya por sunga foi le e ka kau ai le mfai foi o nga o maingi ya ho ngi mau fa pe ngi makupa para ko el mali ko kalwa ele ya se fa mau nga be ma dia la me se pasa ko la ulor la foi pe ya la tonu ya la tonu matof silmun mudi ya ai le tonu matof silmun mudi le fionga de te sidi e mo lava no mo modi fa tai de tua fa tonu ina foi ni poka la meta wa foi le fionga yai el fa fonga le tunu ya a me se foi lo fa la vilo mai ni si me wa la tonu fta puai ya alo foi tatu tunu fa na filinga ya me le ale foi le vi inga mo fa tai de tua fa tai foi lo avanoa fa avanoa lava lo avanoa ya wa foi le tatu maftanga pe na yai ya na mato fisi mo lo fionga te sidi ya na mato fa longo atu lena kakalai sa vai ya disi baenga la diska ko ka penganga le tatu yo polu pe ko halu sis ko fa do sa vai e fa yo tapo kalame ma si me obisi to e alu foi sa vai e fa pena foi mo polu le fa tonto por kalame ile tulanga la ya fai pe fa la uloia ina ia marmla mali trata ma dia da ele si fianga no mai ma ona tule ole fai la unga fa pe mai ia totuna ia teutou ona fakingo ko forflak la ola fai la o matua no tau ai sala fai le upulunga e mon me ole vai ngai fo mai ko ma dia da ele so la tu taiao al vai ngai le o kele kaiao ya ya ngo mangwa luenga nge lo ku pese HPP ya al pese akwa ngai ya voi au ili ko nga luenga o faki ma dia da o foi la ele por clame le ala makafaki ngol salawaso o salawaso fa pele e a foi e to filfilia ele tua ya le vangal ne au la fenga palo so mal mo ngolino ma dia la
o le tūlanga ia e leo na si la fia le tunu le nei. Ale malo le sui le chapipi le ia te autou. Ia, e le ai se kou kola e maua. Malia la. Le se kou pele ngai maua. E ko foi le se sa foi. Super. Se supa e maua. Nela e whataua. Io e. E nā paule mea kou ke maua. O ko kupu fo le mele si whakai mai milionga. Malia la. E luaku e umar kausanga e umar lima kausanga e kero kanga e le leongo fo i pia. Ala ko kumalola e le mo se mea. Ale mele so se making of fire maua lo se le. Malia la. Al melana e a foi o tau loale ke leo le whawhika auri. Leo mai nei, e le moli a le tu la whono isi pai pule o ngofo ma ai kupe o le a foi o le o le atina isi min skar kapele. Ia, a fai a foi na a fi o tonto lo foi la ia. Le me kupu a siriaku o fale kongu le longa lua lo me lo mo Malia la. o bunga le pese a siriaku le fale kongu le e foi lo mo lo na lua ale tulanga la me se o lo le ko nga ka yo ile ko nga fala popko nga fiai e ko ainga e la uli male la koke ya le mako talana taila le tu la fiafi e mole foi fa malo il va la mai taila ya la voi fa fon mai tato watu ya ole ka ko kalango e mata upu tele upu ya ya me se oli poti le ka ko ke maua mai e no spapa Malia ya ale tulaga na le fine e familia le tua malo tatu no e mo se malo longa malo lo ele ne foi po foi me molia so i foi ia lo fiona te sili ia to e valu minuti o Natale o le tula e ono i sini au se talia tato po kalame na male fiona te sili to le foa mis foi fa fonga mai le malo le tunu ia fa malo fo il on sai mai ia mis fo il tele lava o mea ia o lo o a whaafonga fo iai. Ia nei whasili na mai telefima na au e wha leo, ia wha malulu atuai, ia te o tau sa tusi mai tau whasili, taimi nei, taimi o tau leo le avangatau, lea ua umana tā whai uma lava i avangatau a le HRPP, po le ala va le tau wha leanga mai o lesi vaenga kau ke le popole tātou iai, na tau lei lava tātou avangatau, e maro la wa o moli ma watu pe ona o tau whaafonga so ina o moli maulanga le tau sau mai Samoa te mine i tangata Samoa tuaina o mai palota na o le kola lama ma le super ia whapena fo i le pelenga lai ma fau le maro le au palota tātou ia inei na o tātou ai inei le whai tau whaleanga le avangatau a le HRPP a Samoa atoa tuaina o mai palota sei palota mo fa manuanga ia wa ye isi tangata ye no fo nei si la ile ko e la fo en coupe la ko ai ngai Samoa ai se ele ma fai ele lava fa soa wa o isi ia ele engi nga luenga fe i solo mai mau kai mi fai kala pinko kaka popo masingi so la ko mar ko rua ki ai ko rua ki ai me nga ye fai isi mau kangaka mea la ngai le mawhai eina la tau tau sia nei o la tau ai ngai Samoa. Fiu ai ngai viri mai wa sui kere fongi. Pulanga whape ngā.
La fe o ima ave la karika. Ia ngā, tūlanga whaapena, a o le pelenga, supa, ma le kola. O le tō manga nā mō nei tangata Samoa. A o le fesosoani a tili fo nā mō tātou ia i nei. Tātou ia i alolofa moni na i tātou ainga i Samoa. O le a se i tō vā ai le lafo tupe. Ma le ko ia i sa o lava stupe. Lea wa te leri a whaamanianga mō lātou. Masina uma, mea la lea tātou. Aua le popole fua tātou, u ngā i kākou awanga kau, ia kau i le langi ni. Ia ma tātou au pālota, ia whai le mawhaina malanga i Samoa, ngā i atu tātou au pālota i nei. Ia mō le pālota ina, le kola a o la umoni mau atu, e le whainonga fesili, le toi o mai o le HRPP, taitai le manu so tātou watunu. Ia le ua uma le si whai ngā malo, o lea sa whawhanga ai le tātou watunu i pōnga ai vi o moa, mpako o moa. A o lea wa sau whai ngā malo, lea wa salalau kasi ngei. Ia opa ua maa moe, ia ai mei sena ne muri o le moa lea wa makua i avatu. O ai ia mea whaapea. Taimi o le HRPP, na whaasai lea fionga le taitai sili, le muri pipi. Ai sea, o le manato le taitai sili. E mea ia, e lea ia pālangi. A o lea mo awa koe pālangi a tātou i Samoa. A ona pau, o tātou, pia o le ale, isa muli pipi papakiu. Pia ua le mānaia i a tātou. A le anganga o le fionga le taitai sili. Ia avatu al, aluatu al pipi, ia ma avatu malona muli. Ia tu lau whaafonga mai ke fo wai kasesi. O le saunoanga na le fionga le taitai sili. Ai awa le avakunganga o muli pipi i Samoa i pālangi. Ai e lātou, ia apa ma tūlanga whapena. Ia e peta iane. Ia watu e tatala lava fina ngalo le fionga taitai sili ma le HRPP. Koe a waku ni mul pipi langa lai ma na o ai marwa le atunu. Ai asi va e ngasia. Ia le wau o le ngo o le moa e le. Ia ka kofo e nganga kipi a maki a. Ia ai whaikaria o e malau pālota. Ia nanga le ana fura lau. Nei a to fura inga malato pāmo. Ia te minei. Lunga ko fura inga fasa. Malato pāmuri wale wa. Le mena inu. Ia tato wawa ai. Ia seu sila sila. E leo se mea vina le. A whai wa tōri ma whai le māloa. Mātitiva le tunu o tangu tāsui whanga. A wale mai ana mea le le mo. Ia e sa tau lavana tau tilo to toa iai. Ia e mata ngā se tupo se atunu, e sau tau mawhani me whapena. Me la ia le pe ia tole whamtalanga. O lea mo tātou whātaritari. Pālota o mamo le HRPP. Pāuda le vāenga, wala tō maua le tari o le whawhitauri. Le ansau no ele fionga le fionga le professor ia takta a fualo. O ia le professor le poto. O ia le poto salalau. Ia o lea lena ia sau no le leila ba. Ia se tūlanga whapena. Ia, ono sa ia le tātou woi. Le wala ta mal fainga palot ma ai ya faitau waso e se lau fatau nu oi loa ya ma tau sanga le to ina o wani mai ni mea finale e ringa te teo fai se lung mar tatu atu nu va mai si atu nu ya ai me ya ko a kuanga e la na ya finale ya pai la o ko ia fasa le to nei ya o lava yanga luma na fai lava nga luma na fai e oto. Ia, ma tato whamsinonga lea tau a tere whamsinonga lea ainu. E lea tato wawa ai e Samoa. Le yo teimi o tato fitoso haine nei whamsinonga. Ia, a lewa mai le tari. Ia, awa ne popole sesi. Tato man tato whamasino ma le tato loto ato toa. E ave le tua le tato whatutuanga. Langa, na langi mai lava le tato pokalami lamitanga. Whata lofa le anganga o Yesu Yesu uma. Tātou te whaatasi me Yesu e mori mawina tātou. Ni whaapeo tau tau talatu ni e pōkalame whaapele e le aia se se mama. Ai whaingal venga i a sao. O le sao le tātou pōkalame. Le lewa malepe ai mea pio pio a tangata ni na whaid fasa. Ana le sao le tātou pōkalame. E au lava le lato 5 tausanga. I le tu inga te tātou le pio pio ma le leanga ma mea lato whai wa malepe le tunu. Ia lea lawa tari mai lea tua o wawe whaid pālota. Lea lawa tato wa ai mea lewa lau me te tonu. Ia, a tonu lawe tagi eisi. Ia, e le ki o voises.
Leanga o le whainga mālo kango ma le whainga mālo lomi ia le whainga mālo murimoan. Te ngone whai ngone e whakoini la ko pese lomi ma kango ma oi moa whakoi ko pese. Ai le se me ko ke whai kai fua pēr mai le chapipi e whakula ko pese. I mele nei nga whai fo e le chapipi. Ai lola inko mele nei. O mai e whakoini ko pese. Ai papena nga le lomi a me ko whai. E whakuna me ye ke le whi kupe e tau ria. E mawan lomi a. Vai. Ka kia lomi a. Wale popo. Wale doa. Ia, pese lea e whanofo file mua e fo e lau whasau ngai le tū lau le fiaf. Pai mai le pese, ana iai se ta ele ngai tui o le hala I petesa. Po ua le iai tino ua le ato atoa. Le fale ainga manongi le e ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le ave iai tamato ka pisi mau kengi. Soko lau pele ka loti aniani saina aniani la poa. E mawai le polotini vitamini ma le minerale. E ato ai fo I lo soifua malolo ina I te le toi mawalava I sengase. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio ato I petesa I te tali tonu mai. O lo nganu lue ai tamaita I kuka lelei lima lelei mare au lelei toi la lelei. Le fio nga I le tinasa abea mawhai pure. Le fio nga ia ngatoro ai. Le faletua ia te lea. Sola male malo fo. Ia le tamaita I atu I shusta. Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia me se fo I le tamaita I au le ia tai male Elisa. Whaatau sau ainga, ia wale lango I le tātou HRPP. Kulanga umai I le whaingo se okari ngei e whainga kā ke le whakingonga o ngaruenga e ave solo ai ia o le whakaerenga ia o le whainga ave karisanga I le whafo I mai langa ritia ia laeri koe o meale se ritia se okari ngei ia mo I lava le whamongianga le maua ngei kemi ngei se laukala ia ngare ka ngā laisa ia pusa apa ia uma au ke whawhakai kele fo ia mo le lako sosoangi. E la ngonga fo ia le vai o le mawhawhahu mo loko. Vai a koe e whai o le CEO ia. O i mai ia. A le ngaka I lea a mga o ia se o ka le whai siang whiau le ka ua ia. Ia whapenga whai. E whai asin whainka. Ia rea ngaka I lea ia. O le kausailinga hoi ia o le se mea ai I longa kausinga mau. Me mga oi moelong malosi. Ia, o le sami ia. O le mea hoi ia kake mo o sami. E se wape gao. O kausese o karigi. O le isi vaenga o le supa, po le Special Underprivileged Population Assistance al HRPP. O lo iai le disability benefit, po le benefiti mo ilato e iai a fianga tu maur fuifuanga. O le asiti ai le tupe maua, ma le se lau tala e le tolu se lau tala e le masina, patasi ai ma le lua se lau tala e le masina, o le tausi mai. O la ngonga la ka fia le ke leo le sosoangi le la mauange ma se wakari ma. Ke leo le whaasoa ma, sila fo ingai kangakai e iai la ko whaangau ma. Ke longa le a fia o mapea wa ai lea fo I wha moe pe o ngai e. Oye, lo suyo que paloca. Sir Master Kamalo, hey young chef! Hey, Dice Man, Pina! Lela wa mawa I o rua. O le wingal foi ka wal HRPP e tau talangan wingal. Chef, look around. Our Walla traffic lights, Friendship Park, Central Bank, Palo Malo, Palo Fuimu, Official Leo,
Au aku le wala papale kumai. Wai no aku le wafu. Ia. A onga maringi, fale famasingo, fale parmenga, legislative, malai fatu, tate, ma tati fungolei, fale mai, NUS. Fale kaalo ko ngai mako. Ea, kore waku. Fale va lele, wafu muri fangua, sa le longa, sau, soo wala kai, polu masavai. Swinga le kua wala, wakofu a inga ka vale. Wa soo a koi, so ka inga TV, le tio, kelefongi, inka ngeki, soo le kise, fasu polia, vai. Yeah, keep going. Le ai uso, le wo malama. O ngaluenga o manga le chapipi. E tau tala ngaluenga. Ai le orkelo kau kala le singa duenga. Awa me le singa ngai ka. Ia malama lo palota. E tau tala ngaluenga. Se funu male tolo minute ua te ai nei li tulai ono I sini e hau se tādia ia malama lau pahalota. Leo toi mamao le tātou whainga pahalota. Taru ai leo ua mafuta mai le kampani maanosi al DDCL. Le whetalainga I le fafonga mua le vai maunga le tau whamuntalo. Le whetalainga I atuna I matia. Lau tau whafotu o Samoa. Talainga I awa e lua. Lau tau whafiu. Ia me se foi le tofa ia le ofo ai o le au tau matawa le tātou TDCL a wale wha alau loaina o ana au omnanga e ono wha manuia ina i le mamado le atunu ua le ngata i e o lo alana mpapa au i atunu e mamao ia o i lātou foi o lo o papa au si o tātou watunu o Samoa e ala foi le wha o ngā ino lātou penga ta whailangi se tautau ngofie wala au atu ma le wala au mai ia e me se le tele o isi au onanga le a sau noa lava ia I le fitalenga ia muntalo ia ua fo I lau whaafonga mai Samoa le nei tūla o le fiafi le anganga whaaloalo whaafeiloa I muntalo maa lo le soifua manuia maa lo le folau ilangi maa lo le tautua tunuu ai me se lava lau tautua I le kalesia I le atua e ala I le kalesia o ala atua I le tapua inga I le atua muntalo. Ia, malole soifua manuia I lau fionga I le tausala ia lau sunga ai ulu ia ia lava lea ia wale fio le tausala le mota ia le pa ia wale ainga sa mali toa ia tainani foi le usinga wale sual tapa fasina ia la le fanga usoli ia malsa ona lua le tausinga le tua ia mango manu si fanua malu foi le sa pali ia fataro fat foi lau fionga ia ele tapa au fasina tupu lau fionga to le foa la ngana fala fatunga o o le tuya ana ave au malanga ia pa ia fo ile wa ia tupu matamali e tausi le falifitu ma le falifasto ia malole soifu manuia malole tawatai o le ata oto ia fa mano le to sivi vavau le ngai e matui ia o pa ia sau ta o Samoa manatu la fatima ngalo ia le avanai tanga o te le tusi tau filia le naa pe upo le atunu ala usteu me tato anga langa I whainta le fuela we lave le wasa pa ia o si o tato tunu ia inga mo lato tama foi mo lato wainga le usonga pule matu moai tu au malatau a inga I le tai ma le vao fontifa pe fol tato motu sai moto le falang fulu wasu ma le vai whanua fo mai tu langi sa o le masale au moai tu au malatau ma lau niu sai lua ia mesele motsa ia wa tu to ma li fatoi ia wa la una mtasi opu ia tama no tele o sa fa ta to na mai le mtasa wa sei pa ia le tai ulu le na fanua ia me tu ale tu pa ia le ufainga luenga le tu o time sa le langi lo fa no manu ai mesele fo ia le tanto fo longa o le sa muri fo le nei fo masina ia a lo ma lunga le lo fo malanga le o le tu fa ta lo fa tu pa io si o ta tu no ia I tai o I kanisia ai mesele mamalu ma io au sin o ta tu no tu to ma tu ti ia malu si o ta tu no ma tu fa ta lo fa tu fa lo le fa masui o le pulenga ma le compagnia le titsao ma tu fa ta lo fa tu nei te mo le fiafi malanga fa lo Malo talai multalo le fa fonga foi le pa ia la silasio pa nga uma lava tato titisao ia mese foi le tupu mai e le tunu fia tato te a wai fatasi ia el pokalame fa penanto lau mai le talai multalo ia tulanga fa munyanga ia mese foi tulanga wano si le fia tato watunu e ale tato company telefoni
ia nau whātaro whatafoi le whionga tausala ia tautonu ia o lea ua tau no mai tāua ia o tūnanga masani lava fi whanongongo foi whare vai maunga ia o tāua o ka meike vai maunga ia po wā mai tātou whare vai maunga muri tāronga mai whao lava. Muri tātou wana ngonga mai. Tātou whamuri tātou. Ia, malo se fo manuia. I. Ua, ia, le na ua. A tonu o le nei aso, ia, le fo o mai o na sisi langi le anto o le tau taimatu palapala i le nisi fo i o le whaasoa ma le whelaunga inga al pūlenga. Ia, o tala le nā o le whalewai maunga, si o mātou fo i pūlenga i pia, ia o i pia sai, ia o le mātou tofi lai le so, ia o le sunga i le lifo mai. Ia Dr. Tupu i wao so o alo taulele usu mai lea Dr. Titi la Misi. Ia o se tasi fo ia o sui ia o le pulenga ma le whalewhai maunga. Ia langa o tupu i wao. Ia o le matai a wale a inga sali patu to le fo. Ia o lela sa matu whailotu ane nei o ia sa whai masui o le whakasai ma nyangi. E la ngatu i le matu wa falsa i le fiafi i le nei tae au le nei aso ia ma ne le matu wa fasoa ia me se fo i o le sunga tia konto i na tanga luenga pia ia wa ia ma le fiafia ia wa lo mo lunga le lo fo malanga le le to wa tasi le nei sui to le fo ia o le fo mai le nei al tanto falfi munga to le fo ia sa tu fo il fo i presene ma fo i presene le sosia fo mai ia o le sunga le au susani ia manela faso tala le ia o le o manuia o le tua nei aso ia falongo longo fo maluto ia le afo i le au tapuai ia pi o le ngang fifia le nai o mawal mato o vanoa fo i malitasi le nei o to manu fo ia wal fo mai le nei to le fo ia o masani tatu fa vai monga to le fo o ai ale fo mai ia fo ia tono fa vai monga e o te me o ai matai vo ile le fai siaki matulang e te le al pa o to le fo e te le o ka ko manga fa e mawai ia ave valele ia o loia ia me se fo ia tulang le sa mo fo se te me filo e manisi las forile to ne ia lo o lo malo lo sia il tanto manga fa e fo sunga zero ma uste ma menon ia me se fo ia vengas mosquito ya pero le o tulanga na lo yele le mangfa ya o lo manuia me uma ma to wa ponti ti atu tai ya lo mawar fia sa fa fo ya ta longa le liki e o il malai wa yala ya a mese fo ya ni se o fa poiponga le fa yungo le nava yaso ya lo mawalunga le lo fo mala le tua lo le ya ta tu falfalawa falfalawa ia sula ia whaasolo mai i a Craig le a Meredith le i a Voltamalingi ia whapena fo i leni i mtoutua ma maina si longa i wawala ia ma le matou whaleoloa le Victorine se fo i le alo whaleoloa le nei longa le o le enga nei i mangiangi ia o le whalawa fo i nai mawai ma le mas ia pi o le tūlanga le nā to le fo ia alo o lo molunga le lo fo le tu o tatu a fale we mongo timi le nei fa solo fo ia pia ia nisio konseti fo ia ma le night market fo ia lo official tourist ma volta penanga le fa yo ngol vai so bawa tua te le a onga inisio a onga fa na pio le vai so le nei ia le wa la fai ia ai pio tulanga le na malanga fa lo Mado, whaftai lava leo whafunga tu foi ia tātou whala vai maunga mo se li poti pupu mai i le fitelenga ia mutalo. Ia iesi si me te mana o whalai wiloa lera tāo tapo kalami mutalo. Ia, natu le lofa tu al telu tu noa o le teimi le nei to le foa o lo lua teimi ma le wanoa. Ia, langa whaitata po inga le antunu. Nisi fo i wha mo ta o ne fia natu la su tonu la o le fo. Malanga whalalo. Mado, ia, ta mua mai ia tu langa foi ia tato kredi masani a wa frisi le fia le tunu ma le whao lava mutalo.
Whaftai to le fua, mo le silfia tātou tu nuu, ia i le mai ai o iuni, ia la whaelo fo inisi o tātou whaalau iloa i le amatanga o masino iulai. Masino iulai. Ia o te loa fo i la mo le silfia tātou tu nuu, ia e le teimi ia mo le neva yaso, i ona whaelo fo ine o nisi o whaalau iloa, o loo ngā lulu e pēl tātou ofisa, ia ma tūlanga lo iai, o le tua lalo ma le whautuanga siu tātou tunu. Le tātou mai titi sa app le nai iai, ma neia download i lunga lau telefoni. Download lunga lau telefoni. Ia na e waaile iai o le tele o tātou whaalau loa nai iai. Ia o mātou apps le nai lunga i Pando, e whao ngā ele tātou interneti, ia whapena fo ile a wala fo ile fitu waso i whaiana e vili ai a mata sutasi tā la wha soloanga i lunga, ia olo iai vaenga i te fili ai, wa matua o filifilinga to le foa. O po lau salamo e wape o lau filifilinga, a le lei lau filifilinga lau teira, ma le whali telefoni to le foa. Ia whapena fo i ona na whetau i le lei, wa o nisi o tangata, e mna o mia teira vo i le whao ngā, a o nisi la tau vo i a misi lau mantua ia fi fo le na le vili la ia tātou plan le na le vili fili fo ai e lisi telefoni fitu aso le vai aso ia faina e vili ai e fo isi mātou plan nga i lunga o le tātou app le na ai e lus fu vadu aso to le fo ia e faina e so tai ai ai mesel nei teimi o ele na tia i lo po malai ai le vesti fo i o lo iai le tāpenanga si o tātou tunu ma ia leo le iai le plan na te tisau to the four. Vai faina i vili fu ai. Ai fi to sape te vala o tu nei listangata halu le nei aso lo te la noa ma fasoa. Ia ai tasi ya le vaenga nai to. O le ta u ala le na o le iai o le vaenga le na. Ia ai mese so swani si o tatu tunu. Ia mese fo le fasoa. Ia mo ni se o vaenga i tala noanga. Ia ma le nei teimi ia o ngā kto tatu tunu. Mana ngā whāloalo, whai ngā palota. Mano, ia, le fifsi le atu i le tamaitai mota, Montano, ia, sauna. Mano, soi fua Montano, le te fifsi le atu, whaamole mole i tatou SIM card. O le ale sa onga o SIM card, fo i lea mai a o tau, le whai mai a, e taimi a tate tango ai e delete, ua le toi a o ngā fo i SIM card na, whaamole mole. Ia, o le whautuanga mantua lalo ni tātou tuno, ia e le nā male la ina. Pa o tō te lo istanga te fo ia malanga mai whafo to le fua ma vāne fo sida le fionga tau sala mota. E o manon whao ngā SIM card, ia, le toi whao ngā ina lo lea. Ia, no winga wa alu le teimi fo i lea. Ia, wa umi o na tau fia le numero le na. O le whautuanga le malo lea tuno. Afa pe te manatu o le SIM card le man numero ai mese ata to fo yo o le numero ale wo ilo ai oi wa so tainga ton foi la so tai lo ofisa ia fa mau lo numero le na woni avisia woni avisia lo numero ai malanga tu fa fo ai fa mau lo ngo o le SIM card la le fa pe na o fa nga nei ai vai tu ofisa o tolu masina ele o to fa nga ina ia altu langa fo le wa amata na toi ave e toi fa nga no me ia pe ono lo masina tu langa fo le wa vai toi lo toi fa nga ia ona ave fo le fa nga istanga ia o tu langa le na tu po mai to le fo po le fasili le e la ufionga to sala e ai fa mo tano e le sito tu ai nga SIM card fo le wa e nana au mai lava ia te oe ia o na tā lea i totonu o lau e le tu o i totonu ai pe i tā fo i le i totonu o lau telefoni. Tu sala o le walua la SIM le iei o lau e whaamole mole ia. O le taimi ala tate toi fo i mai iai tate tango delete ia le SIM lea ua lea o ngā tua i le SIM lea whaamole mole. Fa pepe fo ile tu sa le amane malo malanga tu fafo ale ele SIM card fo ile wali i SIM le nai fa ngai tangata fa pe te el watu lo i fafo o miele o to fa nga ia e ele ava noa e a fo ele to ya ngai fo i ma fa ngai na o le tulanga fo ile ia fa pe te tal sanga i to fa nga tu pe ia to no lo telefon e tu mau pe la o te ngala to malanga e to fa nga no lo SIM le na no me na
e toi whaonga e nai pe fo leo e tangata fo lea e mo te lea nisi fo ele nā tea e o fo nisi o mātou tau a inga e malanga mai fofu ia te vili mai loa le wa yele no mea le fa mau lau telefoni ia ai o mai foloto i malanga i fafo ia e toi fo i mai wasu i fo ile no mea ai a fa mau ala ma so tai lo ofisa ia e toi fo i mai e toi o la lau no mea le na malanga fa lo nga no fa tai ia le yo le fo i wo mala matutu langa le lau fionga wai de sa fa pena na faila o sim card le tamino wal watu ai ia ona o tango o te milano o sa wel va lele vo fa pe o le me e pe a kapea kulo ia o kangolo ia nga sui ai le tape Lei ole ola wo fionga tau sala ole sim le na ina ya oe ya langa e ole sim tau na awon pone a fetai la Ado, pio tu langa na psi di foi ale sungai nu ya o ke le angu me la ia kala ngoi samwa ka ke dole de ia ke video ko foi vo suini u mela o ese kan ko kari mai ya pa maru do le ya ama mu ko se da kan u mela ma ta la ya ole me na to pu telefon ya wa ya na tanga to foi le wa to to sanga pe lu to sanga ale fa maulunga ya to vilia ya ya lan tu langa vo vilia to le o tanga tele na ya pe ya ele le ya la ole vili vo le tu lang ya vilia tu la ita o to se le de va to se ina ya se de ya nga ya a de ta wo le na ya e mo ai lunga ona nga fa la pe ka video ko ka di mes kamalo ka ke lo ko de nu ngi for kamalo la ka ke video ko kai or ke fo gi sa de ai mo de fa ma da ke fo na ke video ko ka ke lo de ya de ka di me aka di me da se kamalo ka ke fa longo ku lava ide aki ngu mai finga de se no lava lai ka ke ka la vinga le fi ka fa vai da ka deu no pide ka do ra ide a ko ai si kamali si kamali nga vili mai ya an beso e ol pala vale mer kamaro ele na tia le vanga le na telefon la nga sa mo wa so yo o lo ani fa taile to fo ile plan al te sao mal tu la ngalo yai e la fo le fe autostusia ma dia la vinga la ka pa yai fo ila ni so tai nga ile nga tai auto le vo ya on ni si fo yo matai o le no ya mi si fo ya e ka de si ile o lo ala fola e mo fi autostusia fo langa e ele grupa fo ile le email le text message fo ile ave e fi autostusia ona unga la fo umala i numero ye fa maula lo grupo le au lo pa pole no ya mantuala le ano ya fa sala longa fo ile o manete sanga o listo sanga ya ite ya ile si ya fi o sen mal tanga to me fa mo o ile o ile so tai ia e tau mai na o ele tangata o suila no mea ia o fotuanga foi la na e foi le inisio le no ma inisio le o se fa mo a sui ko mo mela ka mai ka mai ia le ala le vilia ko me an melo so tai e fa pe o la foi el tato sa fanga o ye tonga ma se le ni maliu ai ma la fai ia ila ke il kanga ka le fa peso Pode ser lang pilfo ay magkubo swing mo ben ya malang ko ingay ke wan ko mas fasa lang wala falta to party ke le wan ko man ka se de Waula multad ya ke sawa ke fai ka uma la vai fai ka me sepe mai mo ngai group finga dia ke fai ka uma mele ya ima mo ma fofa ke va kulisi ke ya ke vale o ke vale o va ke o kuri dia a ke mo ma fofa ya ola kuri o lo war fu e chonya pa me ngal fai ka o fa ti silanga le mai esa ai lau fionga ka pau fasinga kupu ya ai a fesidi me da ate vidi mala tanga ai fesidi me va penga en ka de fa pe mai yo sin mo o ile chetford yo pe va po mai ya okay lo nga paulo fol fa vika nga si sia de fionga tosa ya o le lo por ka pe po da ko inga va ya no le ko sui ko mela tanga ya malo along sa
Ya o le aku o ka ko fa lo halo atangata e ia nga ki mu ya fa mai ya va ya uso mli ro lo pe ya wa ngalo de wa de ngumela le I ya leva ya ngumela ne ya le ro mo fa fikauri ya manga ala e ka ko via ku fa fu ya longo pelo fisa fa lo jo ngumela ya ngar ka la va mutar Sa ole dei to le fo ma na manta la nga e fa o polo to sanga ye ta o fina no me wa fa ta o fi ia na ta pele ele ofisa ma ai fa ma wo se e to fo mai fa to a fa ola la e la lo mo o le ala le umi te lo e to fo me no ye lo mo ia pe o tu langa le na ile atingu wa sa o ina tina ma tu ai pa pauta le lanto fa so atingu ma lo tanga ia na nai tonu ino ai po mai fa fo mat fia ya mana nga fa ro to le mo ke me ko mo wali o va Mary ka fa so aka dia ko se ka malo ya ku dar ke fo ya lo ngala ya ke no la fa nga kai ka fa so I visida nu wala amaka se sen ka po nu le wa mai le sina me finga le ka si de kwa poku mau lava ka ko Sky TV mu talo mo fa lava fa tai to le fo tato Sky TV te mile nei ai miss te mile nei wa mo le to ai miss le la kapi ya o ta longa le foto a o manto le fa so mata tu inisio ta longa mo fusuanga ya o ye fo I America ya manitawa ya Israel ma Iran lo ye te mile nei o le tau o le Sky TV ya o lo mawhaiona mauaile mo le tō tele le tunu tō tele iso le tunu malanga mai whawhoto le who malanga tō a whisota I mai le ofisa ma mo le malanga whawhtai ia wafo yo tātou ai whawho maasani tūlanga ne sa lova ai le Sky a whaanoa fo I le saunoanga le mātua e se Sky nei matamata la kapi ia mata fo ia o le lanto fasoa le pe a manto filo e mo le malanga whawhtai o le tanto tūlanga lo ia iwa tā la le tanto installation nai ai o le valu iwa tā la le whaasolo lama to le fo e lo toi mamao ia tonu fo I o le ai valu o sia le la o tanto pūlenga ia tanto toi fo I le mele sa ina le valu iwa ai free le installation to le fo manto fo I masani a wa level tanto poka lame le nei mo le silfia le malo le antonu ia tanto te whaasoa ma tata longa pe mas fau te lo te fa ngar va duiva te foi lo fa fo ya mo ne te mi le mo si fia le no e va duiva ta la e le ta o le masina e a foi fa ngai no tato Sky TV ai va ta la e fa pi ai man tu la le ta le to le fo e o se tau ngo fia wa a fo ye le wa ma le satellite o le e va tu foi le ma le ni se va ngat fa pi na ya o e le fai ngo fia nga wenga e me se ale lo wa tau ia o le nava yaso te lo timunga sai ai whaftai o lewa mawasi lau fie le whai unga le yaso a o le whautuanga e whai ona tongi le tātou ofisa ia ma whaanga I fo le tātou Sky TV tu mai lo sfuru aso e whapi ai ia ina ia tu le avanoa fo ia il tātou team fo le no to tele au tangata le ia fo ia lo whaanga ina tātou Sky TV o lisi vanga tā ua to le fo wa iai lunga o tātou app le mai digital app ia panto sile o DTV wa mātou tu fo le avanoa inisi o tangata ia e mawhai fo ina ki lau Sky TV e whaonga le app I lunga lau laptop po le masini ia whapena fo I lunga lau telefon na pela o tūlanga le na whaiana mata ai le tātou Sky TV o le tūlanga le lei ia mua le avano me se ata Filipino mata intia fo ia e mata ai tina ia o ilau kuka ia mawai ani se o vanga tau mau uma I lunga o tātou Sky TV mana ngang whaalon ma lo lava mutalo ia se fese tala tātou GPS ma whao lava mutalo whaftai to le fo tātou GPS ia o ele o bawa lava le telo penga twailangi le telo teime ia nisi fo I whaalawe mo tau tāwali ia te tupu loa ia whaalawe nei o te mawhauwhaua tarusia o yesa GPS fo le ton fo tele nisi sa fai fo nga luenga na vai aso I tona yatu
Ba ye mātou fo i devices fo le nā lewa iai. Ia, le ngata le nā lo ye fo i cameras pe a mana o mia. E lo ai po filmi o lo anga i ele ta vale. Ia o tu alalo lava a fa pio lewa anga i mai o to te le tunu te lo fo i lo to mamao no fa longo na finish fo sa malanga mai Hawaii ma le fo a mata nga solo mai a nisi mo konfinisi ia il fo tanga ta tu ka si metisi panisi o ka si am fu anga lo iai e alu o tau le inta tu ta vale ventos ia ma nei fo fa tau sta vale tu e tonu GPS na i lo mai lo lava ina po filme lo anga i ta vale na ia na tau fai fo ile ia e tau no mai nei ia la wil ta vale te felwa iai ia o tau na ta tu GPS ia ma le fautuanga e tau fai fo ile ia alwan le mulunga le wala mo le mulunga le wala le fo ina wai na ile pasi le na la via i fo po na tu fulele ia e fa masino foi po ai se ia ma le tulanga fo ile ia e tele a fa la vila tu ia awane to tupu le men tupu le bangfare ma di foto le fo al watu ia leo si le tulisi au ta valentina mai ole al me fa mai o mai lo ai la no moli lo ai fasilia tulisi au ta vale sa yuta fo mai ala ta mai te o mai fo ala no moli fo ia o le lo ngela le lo po le lang moli sa maranga fa lo alto le fo ia nga fai dole ia ka fai mai mo dor ke me kasi ia tato se ia sa no mo tat no puedo estar tu la fo le se mori a fa me se mori ia me se no mori e ko fo i ku ai i tato le masan ia tato se mai ia mutalo ia tato se mai tato at pautupe mal fa lava fa taito le fo ese le tato at pautupe o le McDonald le timi le neito le fo mo si fiel tato tu no na fo la fanta fo na va yeso wa yele va nga fo na lo watu ma lo telefoni scan and pay lo no winga na fa nga lo telefoni to tong yela wa to mustanga e te le ta walu ma lo se le ni ia fo ni se o tanga te fa so na va yeso tau sa ili ia le atu tupe na ngalo de tono sta mai tavale ia o le lol se le ia e pia tupu lo va nga ia o fa pe talo fai talo sia o maua mai ta fa so le fa so o ya sa to de fo na nga e fai mai ai se fo ini se o manto vo ia fa so fa mi se ia i longa ile lo se kupi ai tupu ngela o le lo to le fo ia le ka ua le ngā le iei o le tato o tupo tupe le wai na whai au lo ID o le whainga whawhingo whiele o mātou whai le teimi le nei e whaina pu e lolo wata i lau telefoni tu ulo i lunga mātou lo le iai ai te alu watu lai restara ma le teimi le watu lo ID e na ia wha mao ni ai ma whai le mātou kopi e lo ai o e tonu le wa iai ma restara ai lau telefoni a le tā ua le atupo tupe le nātou le fo wa ala fo mai nei mo nei to le fo fa ngat ki x o na fo yele beste yune mai se o tato o nanga lo yai ai ma fai ana la fo mai nei mo nei fe fen tong ye ya fal ten malo tong ye tele o a fo i fa tau fa no no ye to tong ye kaspa o le mele nei ma to fa de to le fo pe o se tau loto le ma to fa de ka upe al kaspa e vala au mai e fa so e vala le nga ile apple sa ia atpo to po vai e to tongi pa a pe al to no va ver to le fo e fa ia na fa il telefoni ma foi ma to tongi ma fa ola ia vai ale lo lo se le ni vo le ele to pe ton to le fo a va pe el couple mali o por couple voi el fa po ponga ia o va ai tangata to le fo e ngofo mai a o makuale as fa ku o le ia o le ropo ele fa yengi lo maka le upu pe fa ia tu le ia ma di lir tantu ai ngar kupu ka fa po ponga ia na le loan po ia e ma fa inga fa upu to le fo ia pila le ngal na tala e ma tu te fa manatu ta long pe ma se fa lo to fina ngalo e pule stafu le fai se ako pau kupe fai se ato pau tupe le fo ila o le lalo langi le na kako iai o mai fo mo de ni tupe wa
whaonga telefoni wo ile le whai e whatau. E whai e kako whakau e whai e ona so soani mo le malu le tunu. Ia malanga whaaloalo. Malo lava mutalo. Ia, leo tase e atu I tatou whaloloa masani. Ia pia, le plasa. Ia whapena foi o le tatou malaiva lele whaleolo. Ia, whaalawi loa mai. Manisi tūlanga I tono tatou whaleolo mutalo ma whalolava. Whaftai tole foa. Mo si fia tatou tunu mo nisi foi o lela fo malanga mai I sa ngonei. Ia e te tau nuu loa I whaleolo le tu tau ngawala na il tatou kiosk le na iai. Wa ailo le saina I el titisau. Ia whapena foi le pito I luma. O na foi tatou ofisa foi foi na tala I nana use leni. Whaatau foi na sau telefoni. O lo iai le telo tatou special sa na iai. Ia foi na whaonga ai le tatou telefoni I Samonei. O lo iai tatou ofisa I vai mea vai tele. Whapea foi ia nisi o vaenga I tala whatai o pia. Ala ofisa utule na le plasa I Savalalo. Ia foi ona nga iai. Tatou ofisa I sale longa I le marketi I sale longa. Le ofisa utu I Frankies I sale longa. So se vaenga le tunu e te vai o lo iai tatou whailoilo o te tisao. Ia foi ona ia fai fai sau top up. Ia pe tala I foi sau se leni. Ia tasi na unanga a whapea foi isi vaenga vini tasi lo tonu. O le tasi lo tonu e vili fua. E le alo sau credit. Ia a whapea le te vili mai fafo. O se telefoni e le telefoni te tisao. Na e vili le ono valu lima fitu loa. Ia ma oi wha. Ono valu lima fitu loa ma oi wha. Ia mo le so tai mai. Po le upenga twailangi. Mo nisi vaenga I fia mana mati. Iai mana ngā whalo. Malo, whapete la multalo leo tatou se e mai I le tatou hotel, por tatou lava hotel. Manisi foi a faltan malo, o lo iai au nanga ia le tatou titisao. Ia, te mile wha ailoa mai multalo ma wha lava. Malo whaftai tole foa. Mo le si fia tatou tunu a to te lea nisi o faltan malo. Le foi o so tai mai mo le tatou au nanga le iai. O lisi vaenga ta ua tole foa. E le ngata foi o vaenga ia le au nanga le internet le titisao. Ai foi na matou whapi ia le vaenga lo Starlink. Le Starlink le iai. E foi na whapi e titisao. Mantua foi titisao o lisi vaenga le o iai le laisene. Ma foi o na matou soani ai. Ia a whapi foi o no nei teimi ia PFO tangata le Starlink. Le ia le au nanga titisao. Foi na matou whapi. Ma soani foi I whalten malo. O le whalten malo le lava, ia, o le whalten malo ta noa, le kitano, tu stala, ia whapia fōi le telo isi whalten malo, le Sheraton, ia I Waisingano, ia whasolo fōi le taungesina, le miso le mo tawa yala, ia whapia fōi a salitonga I matatofu, ma le Sea Breeze, ia ma le telo isi whalten malo to le fōa, ma whale inga ia mo telo whaonganta to o nanga lea, ia matelo company ia a whapea te taunu watu. Ia, e na usili le po ilti te sao na. Ia ele mato whalau loa le aso fua o le aso lua. O le aso mua le o lai to le fua. Ia, tātou whatatalia, pe al whatatalia al tangata I le tua, pe le upu al tusi to le fua. Ia, e o atu iai le aso lua. Ia, o iai kako a promotion fo I mo le mamano le tunu. Ia la ko va ai foi le tele foi o swinga ia ma nisi foi tulanga la so le tanto ti sa le mano le tunu so ten malo to le fo la volta number 1 tenge mata ita longa ia misi ta longa ina umantu tano nei le final ia fa pena fo ia ta longa liki lo iai ma le tele fo ten malo ia le ai tele so ni mo le mano le tunu ma nga fa lo Malo, whaftetele lava mutalo. Leo tā o mai de si ui al tā patatanoanga. Ia, ona vea I leo le leo to le foa. Vai mafonga tā mamori fo ia wāwhata mai tā en mota. E malmamalu rea tunu o whapenan whaatasi mai tā pokalame ni a fiafi. O le atu whaftetele lava mutalo. Ia, me se foi tūlanga le au nanga pe o na masani ai. Ia, mutusia foi tātu whatatanoanga lava yaso. Ia, ono tele foi o tūlanga ia e whaftetele leo to e mawata wanoa. Mo se te mita whelo ai foi I Samoa. Na nganga lea ne whamanuia lea tua I te mi o te tore tā mawhtanga. E mese te toe ta liu atu I mota malawa. Whaatari mali tausi mali no whaalo. Pena foi a nanga umalo e whengai. A wā foi le tausi ngari tātou e karesia I
Fato ia manu, ia mese foi tato nu tele vai ala, ia o faiva mo alo fili mai e mato ti tapua ia tu lava italiano foi ina le tua mo e mutalo, família foi le tua, mo afinga venga le aso taiao, ia mo fosi painga malo longa le dei mo nei po, ia tu nei ava noe te papenana e faso e fuan fato fama ia i tupu mai e lava e lango inga tato po klame titi sao ma fa lava. Alo whaftai, na tu lewa pa usau nanga I lau fionga ta pa ufasina. Ia, e foi le tanto nunga la ta se lo ilo sa vane le whafonganga su tatu tunu. Ia, sa ma whainga su tatu tunu. Ia, e mo moana mato mo moli atu le ngang whaftai. Whaftai tele lo tu lango le tatu kompani titi sao. Ia I te leo vaenga e mese fo ia toitai o Talesia, o malo o Talesia pe a malanga mai sa monei, ma le whaonga ina o tātou o nanga ia mātou mo moli atu le ngang whaftai tele ia o sina I tamamtina mātua, a mese le tō tele o si o tātou tunu o lesa ili manuia ia tunu mamao, ia o lea fo ia maua tele o teime lafo mai au tu se leni tātou atupau tupe o lea fo I top up mai tātou credits mai ia tunu mamao ia mātou mo moli atu le ngang whaftai tele mo tātou pokalame le nea fiafi ia o le talo lava I le tua ia maua lua malosi e lau fionga ta pau whasina le tupu lau fionga to le afoa ia maua pele to wha mai le tua me se lau fionga to sala mota ia maua foi lau soifua lau le lei o vai atu lunga wa nga ia tu tau sala o Samoa I Tonga tau sala Pacific e oro ki me malanga e fo pe o ia vai se si tau sala mota to le foa ia o riti voi tau sala le kaunga va ai ka mo ko ele anga ke ia mo tu langa lo ia Samoa ma ko ki fa manu lo foi ai foi se upu ala vale wale tau tamali ia no fa ngalo le uno fa tau va o tātou tunu e rea se whawhia ta mai mo tu mai toko iai te tau talanga e se e foi ma le whaitete ia whamangalo foi a te tau talanga le nea fiafi le o tau tamali lau tau whawhongaga leo le vai o sina manu e tele tātou pulenga ma le kampania titi sao ia talo soifua sa soiruma au luto e malanga mai foi tātou whiloa I lona lofa malanga lei al nei te ma le fiafi whasoifua ia soifua ia mo talo Tos fulminute o Natale o le itu lai fitu I sini au se talia ia o tato pokalame na mal tato titi se al malosi tato ia le o sausa o lava I Samoa al tato pokalame ma le fionga I le talenga ia montalo ia po le lima tamatau fo I o tato titi se ia awa le faa lawiloina o lana kampani o na au au nanga SS e ono wha manui ai le malo se tātou watunu. Mo le wha malo, ma le wha taitele ia te otou o olo o lango ina tātou titi sea. E ala le I le tulu yo pāleni o na ia inga I Samoa, lua sutalanga I lunga. Ia e mese o wha ina na au o nanga I pei o na ia le au tutupe man tele o nisi. O tau lava fo I tulu yo pāleni o na ia inga I Samoa. Ia pol wha ina le au tutupe mwhai il wha mori. La foi tupe ia o tau foi na lango mai tato pokalame le mo tau Samoa vi ingo le atua mo le fa malo ma fa tai mo tau uma lava ai o tatono le peselea e foi eu fa sausaunga Samoa ne tu la le fiafi ia so atu I lo ma tato ma se pese mo tato aso soifua ma fa ilonga ina tato wolo al tato hero waika kele le hero le kuku o vaenga le wapala ai le fai pure boy
Toi whamenu te o Natale o le itulai fitu I sini au se talia. Le pese matango fie sa tapena ina e lea onga sa mai I tanga I kalileia pe ona o tau sila ma mai moa mai ai le e whakasa I tanga. Ia o le nuu moa mua lava lea o le mātou I tū mālo palau li moa mua to le afoa. Mātou I tū mālo whapalota ia palau li moa mua. Le mātou I tū mālo to le afoa. Na o le lima lava nuu o le mātou I tū mālo. Sa o whaalongo I le saunoanga ale sa tūla I mai e whaipule le mātou nuu le fionga ia muripola ana losa. Whamei e ono nuu o le mātou I tū mālo. O te matua whaasese ina lea whaamatalanga to le afoa. Tasi lea mea o loo le fia ia I le mātou whaipule lea a. I le tamaitai lea na whaipule mai nei le mātou tū mālo lea ua pāsalap. Le wale o ngilima ngi kausanga kāru whaamaua rurunga o ia mea ora. To le afoa o te le fia ila na mea lea e whain mātou nu. O le whai mai e ese le nu o si utu. Ese mātou, to le fōa e kasi lava le mātou nuu salai lua. Le ingoa ngā le mātou nuu salai lua. Ia po o apia lua e pei o na wha ingoa ai to atele. A ona pito nuu to le fōa, si uku sa kapuku, salai, sa malala, wha le lei ia piko nguu to le fōa. Po pe whai sa malala si wha moe moe e mai e o si uku e o sa malala. Pe fai si uku si wha moe moe e o mai sa malala e o isi uku. E le whialo whani o le mātou nuu to le fōa. E talu neina tūla I mai muli pola ana losa. Lea lawa sa wai mea fōu I tono le mālo. Wa si uku koe sa lai lua. Le ai se mea whapea. Ke makua I o keke e le ai se mea whapea. Aua le saurka ngaka whaavare valea ma anga poko valea. E kau mawhai e sui le mātou nuu. Mātou nuu aia salai lua. Apia lua. Ia nuu mua la lea lena pese mai nei o le mātou I tū mālo. O tanga. So o mai ai ma le mātou nuu o salai lua. So o mai ai lea ma le nuu lea la ititi leo sa tu ia tua. So o tuai loa lea mafualunga. So o lo mafualalo uma. Uma nuu o le mātou tū mālo. O mea ia le kula I mai whai ngā mālo le wa salalau masaisai nge. O le wha ese inga o awhioanga. Wha ese ina o nuu o a inga e kalesia I ku mālo. Mo le meo le manatu wha apita. We mai la le mawhauwhau o le kangaka. Ma le mawhauwhau po ai le kangaka. Wa ngasau wai wha ese le singu. Ai ese mako sala ilua. Kasi ale mako nguu sala ilua iai tonu ona pitonu e wha. Ia, sala ilua pālota mo fuli. Pālota mo fulisia inu e tele. Pisa fuli. Tato woipa pongi mai nā sui na ua mai. Lea e alu le HRPP. Hei whako I lalo ngai kangaka. Whakupu mā se I kokongo a whioanga. Ia e meise kokongo a inga mai ka le sia. Lea koe fia mga o miangi whaipule wha mawarulunga whapea. Ki ngā ngasi la fia o langa kuma ia sala ilua. Ese si uku, ese sala ilua le ai. Ki le fia awai koe ngā mea walea whape ngela o fionga le. Ia ai ona o tātou... Ia, le tūlanga pēna e sau noa ia enu. Ia, o le whaafunga le malu le tunu. O le fo ia e mō mai lungo pēna tu whailangi. Ia tūlanga fo ia wā fo ia le sui lea lea tu fo ia I tu malo. Ia le alau mani fo i leo whaafunga mai le mamalu le tu malo. Ai mesi lava ia le tau lava loto I whale. Ia, o mea lava na ia I ore. So sesi lava inu na te sau e sui whaavai o se nu. Mani e lava. E le I ule lei. Ia, le ala la pewa a velo hu pasea. Ia leo whaafonga I le mamalu fo I le tu malo. Nongo vinga la, a tangata umalava lala te lone moni. Ia le taulona whaawau mea le sui lea, ainu. Ia le fute loa, ia ele ngā inga foi. Ia pāua lea le sui, e se le pāki ero ilo na nari. E se le pāki ero le sui lea, ainu. Ia a whapena tūlanga nā le te vai mai ai. E le o tse tūlanga le tūlanga le iei le ainga. Le ese me aberta tununga le patina. Ese, pana pauwhera le vaenga no, mai whai mai o le tuatina. A le ai se whina le se... Se tua ala i e tina. Ala i se tina. Ia tau mai I. Ia, le se mea pe whapule na inu nā mea. E o le whai unga le pālota, tani mai mea nei.
a whapea lato te langolango ina o tu langa whina le iai. Ia te vai atu. Ia whapea na e lima nu o le tau tu maro. Ia ai tu poles me whapea nei. Ia e laki pēr sao mai e nu marwhau lafa. Ia whaftai te le fo le ai wala fo i ona o toi manatua. Ona lewo wa ai atu se matou no mua le ia tanga. E to le fo ia e moi fo ia i matou tu malo. E se a matou pisa. O le mana ia fo i o le mea na whaatau i fo i matou tu malo. Te le ilola po le alme wo ia i wau. Wa lewa fo i ngaka sauka ike i ngia kungu. Ale mea sa ia. Sa e la fela fo ai le tofi. O matanga ia la fo me salai. Sa le lua ia la fo atu whalunga. Fa solo sa tu ia tua. E fa solo fa pena le matou tofi au te le ilola nei vai tau to le fo wa te le na no fo fare to tele o tamama tu o no to le fo onta dia dua mala tangata mala nu mala matua a faila e fei mala nu ua le mala nu au nu ua ya tu dua ya ta tia ye po ko nga mala wa ai sei fa mala le mala Awa te sau mo mata na sau de ta sui na yo mata ko de ta fa mata la tu de me mo de fa tu nga wai do fina nga e lua mala tangata mala mai do no mala mai yo na matua ia kang lo e fa leo po da ko nga me nga mo ne na fe tu de fa mtalanga se tangata fa pe na face me fa pe nei to no se du ia e de fa pe fa tu to le foi va valo ne la tato va ai nei de fa ingot parot ia po le ala ko nga kau menga fe ko a vol popole o le tani mai de nga le tua o le atu fe palok le ala tato vai de suilia ia na mai anu na tu la i mai le tu la ngai de tu pele tu ia si mai dalo i milion de tu le ala mo ma milion de tu ia lo su mai dalo o ia le ai fina le o fata si mala out ia e va for tu langa tof pale mio la foi e va lewa vai nei ia lo mo wal tina ale tu fiambe de fai no ne la to o le united pole tu fata si no la to o pole supo foi ia le la mai ne le fasa ia le la va vai tu fiambe ta foi na fai la to pale mia finale tamai tai la la nafsi sa tu le sunga ya finale ya murpola ya non tarina a faya le finangalo na le a faya le finangalo na be ya ma finale ma pare mia le la fo i fa faya ya le se me pole des nivedetas please des pole le se me e pole fo natu langa inu pa wale me ya lo fa le lo fo ya fa ngau de marie ya nanga e langa le me tanga te sa so fa vai no maria la fa afta per ta dia tu na mal fa la awal pole ya wakau sapa ese fo ia la umta opo ia talwai ia ona pe ono hayat ia mo va ia tu fia tu lava isia mato no mo le ia tanga telefo ke le yo fai pule o mato no wa u mato la to taimi ele ia se me afo fa pe antu lai mai fa pe ese si uku ese sala i lua telefo o se fai pule mo le o le mato no wa sa wa fai no fia poko fa fia poko i sto tono le mato wa fio anga telefo ia ai fo i ona o le afo o le loto mawala lo fo i o tangata o lo taita ia le mato no telefo ale mele na fa longo ai i le situ o le mato no le New Zealand wa matua fo i tolva makua i le sao mai lava i le to inga mea la le ia te fa fitai pe ale to e o mai tangata nei telefo fa sa o le ia i lava le matou ia no i totono o le o pepa malo matou no na o sala i lua lava o maupu ia ia ai avatuia ia fa manuanga mo i latou o lava o e na soifua mai le nei masino uni mai lava i le aso mo iuni se ia o atu ilo na aso muli ia whamanuia le atua ia te o tau tamati na o uso o tuangani a me se fo ina i whanau whamanuia le atua masanga whaopopo nisi tau sanga se tele mo o tau so i fuai pia le nei lalolangi tapena ina i le atua tātou te fia ma oli ai
Ia foi ni ngase o tino ia fa malolo atu ele atu le fianga ia ma ngase o nisi o to na soifua mai le nei masina. Ia e mes foi la tau sa tu fatasia le sakala meta o le faipoiponga. Ia sanga fa manuia le atu ma sanga tapu e pea le soifua fe alofani. Ia ma ia fa tele foi ni oloa ia fua tele le niu. Ia wa foi fa alu ai lunga o le faitau o fai. Ia o le ngata ia tono ainga kalesia ai me se foi o nuu male atu nuu. Fie pese atu pese moto waso soifua. Kau pese vinga inu. Oi na faya awala HRPP. Yeah. Ling fenga awala me yo asfanga o so. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofana, manuia toa sofana. Manuia toa sofana fa manuia le atua. Manuia te le aso soifua, ma aso failonga ino le mamalo so tata watuno. Le pesele wa tapena ina tata insinia ya mai, momoli atua yo mato fa manianga, moto waso soifua, ai mese fo yo to waso failonga ina.
Tona male tolu minuti ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se talia levi ingo le atua sa tapenaina le kalesia katoliko mai vai usu pe ona o tau sila mama I moa mai ai. Ma lo fo I whaafonga mai to telo le mamano sa tata watunu taluai lea le le tau mwhai atu I Samoa le whaapea mai le tata superhero ia mai se I tuatu nei minute no ia ai o pisi ka maloa. Ia whaamalo lava ia te o tau, se tu atu se si awhai tu la, mo le tātou superhero, se tau wha mai fo ilo na pisi lai pisi ai mo le nei taimi, tau lia fo I o le superhero o lan po kalame o le walu. Ia taluai o na o leo te tau mawhai lava ina ia tutu mai luma tātou po kalame, mele na o iai Samoa oka, kālo o whai, wal leva le afiafi a nei lava whaatali mai Samoa ia lato ia ona o tātou mal tātou taimi ia aua le pole tātou telefoa ia o whaatali ai foi le tātou superhero malana whaafeilo ai mai ia fiatala noa pea I le whaamasinonga lea telefoa matau lea telefoa o lea ua alalanga mai le pe kau pa e ala waka pe whaafea e telefoa. Tau ia fo I o le superhero lan po kalame o le walu. Ia tanuai o na o leo te tau mawhai lava ina ia tutu mai luma tātou po kalame. Mele na o iai Samoa oka. Kālo o wha. I se o mangkonga whiki ia le masini le fionga te pau whaasina. Ia o le mele sa o na o wawa ai ati e telefoa. Ina ua uma le whaamasinonga lea na au mai le whaate ia o mai tātou le whaamatalanga ia o le aso mole le aso lulu le whaamasinonga. Na ova ai atu ai o pe se fia mai le lotu a le vaenga le whasa. Ai alalanga mai isi vaenga le whasa whai mai ua manu maa lo la auli. Ia ona o whaapea lea sole. Ka whewhei le alu o le kau whaavalea e le whaititia to le foa. O whapea lo mawhauwhau. O lea le winga o le whainga lotu al vaenga, lea whai mai nei, ma le lato pese fia. A o lea wama moso e kuku ile pusa to le foa. O la e wha sese le whaafunga anga le maru le tunu. Ala wa pala ai o e kuku le pusa. Pala ai e kauko I luma o le atua e ala le tuspaia. I whamatalanga o le awhaia. Ina ua umale moli maua a Jeremia to le fo? Malo, ia e whaingo fia leva le whain tātou whaasua na whima le whiunga professor, ia le mo visitari e tātou wā ia wā leo a whai whamasinonga le tunu. Wā whamasinonga le tunu le wai whisiri nei. Pea isi a, matali whai ainu, o pusa I tanu no mai ei. O le pusa pae ma le pusa nanguruti. A whai whina le o oio le tangata, whina le kunga whamasinonga lai ai vai atu le ngā solo tangata le pusa pae. Mai lo lai lea o le tūle lei na. Wā wala le pusa pae. E lea mai e whai lato moli mau. E wha maungi ai pepelo tangata nei. Lango vinga la e te anga I le pusa pae. Ia e tu le tu tonu ia sau le lana whai lo ia mia. O le tala la mia. E iai le tangata le whapea o le third party nga ia por tangata lona toru le na. O le tangata lona toru na le lana whewhewhe tangata le o te tonu le pusa na ngururi. Ana le iai le tangata le na pena le ainu. Le tangata lona toru. E o asya o vahanga le tonu le pusa le. Le ua wawa ai atu.
o saongi leo welo le pusa. Ila le uvidi mai le. Ia ai fa mahalo atu lava. Ia. Na salo le fa uma mai I le tatou superhero ia le mta. Ke fia kari fa mamna pusa wa se kere le. Tatou mta upu le Matalo fai le atua soifua. Le anga le atua soifua sila mai I nei tangata na faufaua nei mea na le anga mo le ala le pule. Ia a niei wa koe o mai koe pepese ma koe whaafekai I le atua ina ua le tutu le pusa. Ia e ui lea ia olo soifua lava le atua. Le atua na tisila fia le loto le mafau le anganga. Mea uma lava. Yo inga inoa o na kira mo le pusa ala wa pungu ngou da lum fikagi. Wa mene e le tatou wa. Ma dia foi le pusa linga sau foi di sia di el fasa sau fa ngi si pusa mo kwa ke de ma dia mene ai nu ele va ai mata ai va ai nganga e uti di nganga va ngala so o le pusa kong wa le fa te tali metato yo le pusa na mai tato o le ala fa mai le hotele nu ese le si olangi tau mai lava latou pese lotu na usu e lo wali ua o sese ia e whamalo lava le talo e momori lava le whamalo le superhero tatou pokalame pe I lava olo na suafa le ana la walunga lava nei ia o lea ua o le tali ia na o nei fai mai Samoa ia o le whamasinonga tātou te o sa ili ele mea moni, mea ton. Ia mawhai fo I lako sa ili ngā kupe ko kongi e ilo ia sa ili ele mea ton. Ia a o lea wo o ele taimi o whamasinonga awa mamusu e o tutu I lunga le pusa. A o la ua whao ngā la tau lo ia I la lafi mai ai tua ma tūlanga whapena. Ia ai whamalo atu lava. Ena o tātou whina lea inu tātou nau lava. E me taulia, e se le sila whanga le tua, e se tātou, e se le tūlanga le ei I lau awa ai whare mawhauwhau. E sila fia le leia le ngango le ri, e le umanga hao mara wanga le tōna. Ma taulia le ngaka I third man, e ka kaunga le kakaronga whāronga, lima longa onga, longa whikurunga wharu, se o nga morsu. Laenga langa e maua umala pe a whaiso su e ngore. Nga le whai a ngā whosaka, ni malanga uso, ngā whosaka ngi no ngā kongu, ai ongo le ku la le ala wa mo si afa la fa ka risa ka mai mari se va nga le me la nga uni ka ko va vinga le ele umanga hawa mai ko ngule au so o sa ka o ko sim ko fa la ve ke ko city kale lo pola me ki ya mai fu o ya wale vidi superhero le wa ya Ja, vai de. Ficou. Ja, le anga whaaloalo e whawheloa I la fionga I le superhero tato pokalame. Fionga fo I le li whaipule whaolioli le tumalo whale ata numero 3. Lau fionga, lau talainga le ala le pule, ia po lau fionga fo I whepule a I matawheo, tu au pepe. Tupuola le ala manua le ala loto rimoni ayafi ma lo lava le soifua manuia ma lo le folau langi ma lo le ono sae ma me mo le lumu ma lo le soifua mo langi ma au le bol le fiaf ia ma lo le ono sae ma lo nga lu ia wa nava ya so le ukta to aulia markia nei Vai a sofo, ia, o ia vinga I tua. E lá vou estar tu lá tá tu le. Ele é só fa moe. Ia. Ma ele anga le le tu ele. Ele foi ele ola malos. So foi na granga lo fatino. E fa fai foi mai não me tinha folha no foto nem mai olhe. E o que lá? Ma fanga aí. Aqui. E
Wa sila mai le mitiafu le. Ia, o le whai a koe le wha solo le whionga te te sit. Ia, le whai a koe langa wha solo. Ia le tā ua na te te siri tonu al pokalama le moto sa movi nga le tua. Ia, nangana le batu le tomiti afu. E leo avatu ai se ula. Ia, po se pale le to ina, le batu I lunga le moto sa movi nga le tua. A tua lau I. E le HRPP. Ia mal pelenga, mal supa. Ia mal tato kola. Ia, wa toa tino vatau sit. Ia, nena fe menu. Ioe, o tamimita la van nafi la wafionga le li faipule la tavai at foi le lio ainga ya nunu talenga ya nunu fasina ke pawa ia wafio at foi e moli foi fa malo ile maftanga au kilani ia ona o leanga le at foi le tato au I faipule uma ia mes foi tato vai nga fa faisa mo ai hala la ia vi ia le atua o mea le leila o fionga faipule ia ele mafai ona tu ai la loises o na tango le le ya to silfas pepai e moboli e toela o faftai tele I le maftanga au kilan ia o kele mai fo ia le pisi ia le o ma wale ava noa fia ia fafitai e tuai I le prestene tai fono le maftanga main supporters au kilani ia ma lato vaenga uma lava lato laulau a fono e mese o tupu mai ia ona o lango malosi tato HRPP lau fionga le superhero ia fafitai ia mo I lava le sa fa leo ana pol fafitai tele lava ele tai fono ma laulau sui tai fono mai lato uma ia ele anga le mai wale tasi ia atulasi le so swani mai o nai ma te mafkanga I fafu ia ma ngai le ko mai o koko time ia mana ko rota mata tato koko time ia o tato suifo ia ina ia ola va no eta no to ia tu malo mo la to ai nei papo mali ola tato o ka o pese ko vai pese po o ka le anga le o le mo ia ngalo luau ko se rolo no ko te ka mai la vai pese ese a pese ko ina o te o ke pasa o lo famtalan pe ya le fiona kai siri masui vai monga le nga o kafa le ka woki mele mea o ko le sa o la so le ko siri ku la ma ko faidi sabe ko e faidi ma ko faidi ma ko nga pese po ne o ma ya ka ko ai fa kai le la ko nga lo fa mai fo ya po anga le mai ia mase ka ko ma ka le kiran e la fa mo ko la foi pese ia mas ko mo meni ko ya ala ko foi pule e la ko o foi mo is foi pule ia mai na ko ele eu fa so anga po ma dia dei mala lo fa mai ia la ko uma lava ma ka ko uma lava o uma ia se boa so se vai on la radio la lo ngoi tato vang fa fai ma lo fa mai ma sta lo mai ia o sa ia le tato le tato tau le bo tato la ngoi o tangi le bo ani me ia ke ia sa mo o mo pa di wa tanga bo ta ta vani o la ngona tanga io ia se fai nga malo mautu tai inga mautu nga o sa mo ma sangi tai inga mautu e fato tau sanga o veta to ma tonu al Pasifika e te patau la I mai ai Pasifika to e mautu ona pulinga ma le ona natina ina e alu ai lumo tau sanga oma bo e fe ele tu wata to wafu le fo e fai ta ko vale le nga ko e mai mau va pe ni wa mo ko ke le se swingo sa mo bo ile ma ainga e wai era ko fam ka o le lavo nga luenga ma le lava e nga luenga o ki nga ia e fo e fai ni patino
Ia le lei ko me mo ai, le lei tu ko me. Ia, te va ver kama ai. Ia, ayo ile, ia. Wa anga fo da ko fa se kwa ngalu. Ai ko sa. Pa ko mai ai ma se. Ora ke le ma fo me le lei. Ia. Ora tu no su nga ma ai. Awai. Le la wa ile se. Ele fengo fie le valo ko ko. Ai o ko. Ia wa ko fa as fen kale me. Bo. Io. Bo ele fengo fie va ngo lu se la wa fe tata. Maliela. Ele pe le ya el fengo lu ai no mal fengo la pui singale. Ngale lu su pe ko su ka fenga no. Ai ko pa ko. Ia ele fe fie. Ele fengo fie no forma to ina. Ole chat ti to sanga ti. Ia le la o ngiva va ia. Ia o ma fa ko sanga ese me foi. Al me fa. Ai yang ikan ni pa umar me. Ale na umangi. Se que le ma fiang ala ko o ye. E fiu ko mai lunga kulanga ye pe ko umi. So le wa va ka. Ia Lave mai kongo malo fo ko fa o nga luenga ma. Fatino me tau fatino. E pe o va kau. E wa o visiri ai visiri tanga te temi nei la to. Pe se a mo pe se a wa le nei temi. Me ia wa o fala ulua ma o nga ye le atina ina le tunu ma fo nga le tapipi. E o me mo mua ko sa sunu o tawata. Ave fo ni tila mauskaria. Fa mo mua lava le atina ina o lo infrastructure. O me o mo li o vai. Telefone me fa pe nga fo inga communication me fa nga tanga ya so mo asfai pe. O me mo mua nga ki ya eso sa sunu. Fa le a onga me fa pe nga. Amro fai malai valele o wafu amro fai be ia ke kele ia e ki na inga le ona fa so solo le ki mo ngale wa feo tata la wa maka no e mo tu o le va maka me le chapipi ida o fu Maliela o ta miti ma be pension ka ma ko o le wa feo le o le va maka me le chapipi le se be fu le la fa so solo e lu maka ma ai no sa mo le tunu le lo fa solo nga ka linga ruenga le lo ko nga ye ka usanga le likaya tanga i rungo le ngo sulu i ai amacharo na mo tu pe nga ka le kas pa si rungo vinga lo amaka nga ka ko le wa fe ave ye pe fiki nga ka le vinga ruenga mo kura wa pe dia da kaida e fa mo aki nga e ni awale sa nga ai ke ku fa mai le anga fa mai le anga ya mlai va le wafu le fi wa ka le anga wala le che vai o bi wa me ye fu mo fo ele so banga o le tunu e mo ya e ke o so mlai sa ka mlai va le ke ma ka nga e o so male awala e sa lu fale ki ya ku le vai ola ki ya ku mori ola ki ya ku tv ola o me ya ku le telefoni ola o me mo ai fa so sa tunu a le ro me lo fa so isi me fa pe ngale la o ye fa solo ngale chapipi ma o me ngale fa pe ese el me ngale e wa o ye ke mini ole si va ya o kalaf o ngale wa o ko tanga pe fi ku ele ko ese kalaf bo ide de ele fa pe la ko la ko e ko la ko fu nga ku ma o mo ko ole chapipi e fa ya o meu ka yala ka lima ka usanga se fulu ka usanga lua su ka usanga fa su ka usanga e fa ka ki fa pe nga ka yala man vai mamao ale chapi pi sa o ale mena le e tala no ai tsana e a wo po le fu ale nga ka le fa me fe coupe mo fa ye ala ko kongo la mo kwa le ka ma ai ele kupele ngok fa ngam song fa ele se me pole hola ko wa
o le mele ngai o tele o ala nga ko pe fo sa i le chapipi pa ko ngo me fa o le me yo o le teams o me yo le ko fa ko le malo le last 10 years su ko sang fa so solo mai mo isi va ko pe fa po por tu fa ko pe ke lo ma o ngai me ko le mai a fora ko un malo le chapipi e ko fe mi sia wala ko mo isi ko fa po ai o le mea ka ua lava ia o le kau o soifuaga Bo ile. aua po ai le kohu mau o lalagi ngai o le mea muamua le se swinga maro o le kau soifuaga Bo ile. le mea muamua langa le kikile le sa pipi le o mo fala wiloa e afe mafe wala mai sao ma ko foi al mea tan fa manatu ko le forma inu le ko ka no ma ho fa a fa inga al fa inga lenga e ba le fa inga le chapipi ma fo anga lenga o se ngi le chapipi Bo tos mo to sta malo e ala no isi o fa inga o kele me le anga fa pe o con caso e forma o kele me o le fica ka ia ale chapipi e le Ngana o ese para ese skanka. O kala se Malia la. kala ka palenga. I fangua i fangua. Ma me i fa pe nga oi sko ko lepa ma ko ma ko pe wa ave fe ma fale fe. Pio nga para ka ese tanga cha me. Ele ba ko pa pe wa nga u de ma. O ka kaso ko ko lang se me le nga pe nga ko pu nga ma lo pe me ni. O kong e whenga malo e ana sui i paro kaka o kau whasi a me pe o kau whasi le langa o mai a man o kua lako kala lenga whai kua mo ke aku le komu su e so e mengi ta lopo o ma o kou ko whai nga o lea le langa o mai a kau whai whai le ngalo ni le kasi kasi ma 5 milion a le ufio kawa ngau li pokiri le ufio ie al mela ngai ka toma tua pea ka ma o le chapipi man ma fu anga lenga o ia le simia ia le ka ke lo na foi vai kaule o la mo ni so ka le sia ma fa msinonga wa o fa ka o fa ka si le nga kai kai lo o ni foi ma fu mo tata ara nga ko le o ma fu anga le pa pea nga kule epa o le amalea o mes ngai mau kala se ma kala ka fa se ma me pau nga fa longo ko ka yeso umba I fafu pa nga lo le media ka ka ngai fa kala pepelo kaya o ki lo le ki o ka ka makar kaya aya o ubi fi po e po o fa le nga le chapi ma dia la la fai da le como ma hofa e o po ya so ko fa lo me kas o mo ko convince o mo ko ya lo ma hofa sa o me ngi sa o me o me la nga le ku pu para ka lo ai sa pe nga o ese le chapi o le nga le ku ya nga mo ko mo ngi sa mo ma dia la e ma ko eso a mo no ka mo sa mo fa lima ele o se lima fu ale o fa lo inga ka ale ma li o fa lo inga ka ole ki sai Ioe, sa o lele. Me uma aso ia o la kuia pia ka la como la karua sul ko sul mo la ka umera po ele al mano ele ko se o me lima sul pe o le val sul wa tipo sul ka mo fi ele se la ka la ke ni o fe i le langi ki ai se o me se la ka la samo ale wo ye me ale wo ye nga ho al me le ye nga ho ro afio mai mo va ai ye o ru ma lo tel to nuina e panga kia le wo ina ko I kanaka ni ya me le fai ni fa fa wa pelo me le fai e ala lo ka o fa o pelo pasi o kanaka e la ko kanaka e va fo I fa sa la pelo no vinga o mo kwale ni pelo sa ka ni ave uma ka ni pelo le wa ma lo sa ka ni aku ya
pa o po fa ya so ma lo sa kan la le wele va ngai fa o pelo jamo Ele no pe ke wo ka fa lo wa sa kan ye so ka ngi wa nga o yang pe do ka ka o ni sa ka ni popi Malo lava le on sa ila wa fionga I le superhero tato pokalame. O lea mateto e matole fua o leo sa mafalongolongo atu ina wa te I mato wa mai le tala wa umar fa masinonga ia o mea ia totoe ia fai la atu loa tusi atu loa ia morimau ia toe ma fa matalanga uma ia toe o le fa masino ia ai toe sa wa itu ma fa matalanga wa tarsanga lo ia alvaenga le ile aisi ia la to fa matalanga fo ile a le a fa ia la to fa matalanga tusia uma lo le wa mato va ai atu lo fa la to not ai a menga le lo a saul pese le li fo le li wo se lo wali ua o se kusanga ngapan mo mawa ye le bia ngapan mo mawa ye le bia fa pe no le ai e siri ku kasi o le fai va piri lo ia ke igual que lo hay no o se será el peso vos o le pese sa ta no usu le pese vinga le kasi ngo oh my so my ia final ala mo ko usu que el pese wa ki le guilty awa ma ko dia o sunga ia pulai le si ka ngo vale fa funga me hiro o sunga ia pulai de ide o como right o que ia le ia sunga a saulanga interview ia sili do ele media ia kusa foi marikulanga foi olanga ile famsikonga ia ngau manona ia nenga fisi pai no le kakalo kamalo ole mena nga fai kala fa mai ia ole wa ku ulu more ku ku ulu more ku ia famasingo ia kau kala de amikom nongo winga ole kakalo ia famasingo ia kau kala le amikom nongo winga fo dinga mai la fa pea ele amikom ka famasingo ole ala wa pingela o kala le fa yaku ona fa ko sa ku ko ngol pusa ambus alo fa mo boy fa masiko ya kaido ya hero e offo le loko la bakul fesilia ki oi ku lo la langa o oile ave a ko ya ile le fa fe kaio le tunu le ummi nga ka fier ne mea ummi nga o sa ia ne mea show ainga ya me show fa nga ai o ai ka vale o lenga sen me ya kai lunga e fina se mo o se kau eu al ka vale o manga fofonga inga ko kong ana eu a me ya kai lunga e ki nga fa ya ko e lua e ko si ka vale le mo la via sole al po kala mele tau ta ya o le na mo fonga mama fofa ya le la mo fam singonga ya o lo ya yo di makanga kange pe mo fam singonga pe lauli ya pio ngai kala ngai que o de uso malo ya vale fate ia o fate uma nimia man ko le te mo mau le ma dia la ko ya mo mau la to mo mau ia e ko fa ka mau ia campanha sua fa mau ia la ko a ver cavale mo mau me uma ia pisa mai ka ia ole fenga o ko ia ka ko mo mau ia luas full mo ko tala o kalia la ko o me monia ole la va ma dia ole la o ele makanga me o fai hinga ka o kala lava o winga fa mal sierka ko mau me fau ia fai me la o pela ko sire ko ole fa lo rongo la ko ele makanga o me mala ko me fai mai mo akile fa de ko na ko case o winga fa ko ngai lo ia sile ko o lava le o mo ko matanga o le me o sa o le mo sa mo le mia nga ka ofi Ela wa fa sa wa mo ya mo ye mi a o le o kala mo mo ye mi ile me le ka o la ut ma li lava ma la ko
Kamai lang le hia sei o kala whalongo. A mea o maka langa ka ue ngoi ka ue e whaftai e le mia. O lea o whaftai o kama singo. O whakanga le mone maule langa ka hau kele le mone maule langa leo pisa wa menga halu male. Skama lea mo ke fongi mangi mea. Ya leo lo ngure ai le masa me whape anku. Iri iai ya whape o mea ngā solo kwa ngaka. O le kali ale. Mako kele iloa le ka ngaka. Mako kele ipaki, mako kele iloa, mako kele... Pau waka la kei whai. Iha. Mako le mawa o mea whai. Pai kama leo o pula e ka miro miro le suega ka nga ia fa maungia le maua se sue fa gifo fa gifo le mea mele ya e ko maua o mea fa ni tat o so kale ka ko ngo me inga fa ile o le keisa wala ngali poki me o mo li poki pa o le melo mi milo e lo inga fa fo le mea o ko un mal le nga o le Mali e lava. E le lei e whaingole. O se suenga. Ma whape o ea, au lako hola i kong. Maka i ngā artisini ma kingi ma e tau. Pa mai o longo la uo. Ma longo ma longo ma mea ngei e whaingole. Mele kua i a seamle. Ia le meole. Mele kupu. Ia wika lo ye. O whaku ye. Whape ngā mea le leo nusi le whai. I mea ngā kupu whai. E ka pule pule i me whapea. E re whai e mako sa mo ngā mea. Mali e lava. O whai pule kere ia ngā lua ngā leo leo. Kere ia ngā lua ngā leo leo. Whai ngā lua ngā leo leo. Ia kai lako. Kere loa. O ke loa longo peo sa mo i loo malisi les. Rang sa o kolisi. Kalangi foi. Ele makire o fai foi pule pe makafao pe makio fa kasemele ai. Ai a fai no nga me nga fai do musila. Nga musila le mo ko ele mo sa mo. Mali la. Alo pi o me ye o ma. E a o fa ko le o. Fai mo nga fai nga fie pouco. E vai oi. Ele mori ele kua inga se o ke o skamiki ya o e fasiokanka ya o ele la ua o e malau fanga o ka fasiokanka I me kia faleanga o e malau ainga ele kupu me fa ngai ke o ele me faleanga fsiri me ka no mai menga na kiri o ye ele fa singa me e a fa la kam fa la ko ya ele sa o ke o ko fsiri o o mo ko ye ma do fa me ke la Ahora uno ve o cosi del pelo. Uma longa com o pelo. Que eu é uma coisa, tu queres mais lama. Tem bem, em Samoa. Eu mais o afio a ver se ele mais, mas a vale que já fala pelo uma mengi. É pelo. Nem se vale vai pegar, nem se foi o que me faz uma boa, leu que vai com ele cavalo ele e meu mo mai leo ngaka foi manga kala al mela waro logo bo ifi de fingire ta role kama role ko ingale foi mai rola ia e kana mo mua foi mai kia o ele hoi kala le ila mo mau mai lau mau e fa pe fina le Mai. O kang pa politiki me. Kong wa. Kang pa politiki me le ka kola lo vingal pa politiki. E le politiki de me sa nga kwa yo nga vaso kies ka. It's not politics. It is politiki me nga. Ale me nga ka fale nga. Mar kwa. Kula fongo me nga. Me nga o lo fa lo kan. O ngole o fa mai fa politiki no que fa politiki esse é meu politiki esse é meu coinga não a lua a o leva ai ali e que coinga mo ele essa mulher foi o que ele foi morir a cara tá lá aí o sabe como ele sai mirunga o mai mala uli malele fule ai no TV o dolo kala ele ka por pole foi mele o lo foi morir aí o lo morir a wala ngo morianga le fa sa wala sa ka fa mai rungo TV o le ala ngo ki ka mi ya mo la ultima fula le ala ngo lo fa le morianga ele por que kira menga
Ni por. Mo. Por malolo lang kal. Oi, el mena wi ka kere. Malau kai. Le ngru ko inga. Ko inga le. Ko inga ia la uli malis fai pule ngo kira ka miki dia. O fa ko le fela u fa mo yang. Fair mau. What's your evidence? Show it to me. Na mai le mo ke lo lua i lo kala yang fai lo social media mar ko ka i lenga. Nang fa o fa lua lenga fa mai ke fa ro fa ke oi. Ke fair u fa mo. Show me the evidence and I will reply. Ka singo mai au mau. So ye. Amalu le o ngale o pe se le o li onga. Oh, singa fa malolo o le fela nga o tailo. Fa malolo. Ale mali la walo mau ngi lalo. Fa malolo kala kamalo. O lau false statements. O fa makala se le wa ka ape ngir malo. Your false statement has caused fast the government to disintegrate. So fa sa mo lan benga wala kala o fa la mau se le o malete ngir malo. I think it. What did he say? He said false. Huh? Wako upo fa faulung. Wako la. Fa fe que via be wako white trash. Lapisi. Yeah. Fa me lo mesina mo ko something o tawon tato marolo se 5 minuti. Vai meka. E si fa masingo mo kalo fa masingo wa. Ela ko leva nga o inga ileo. Ama la lokala ke ngo fo i mai fa masino. Ya sa ro fa ko se lo ye o me se lo ye fa ko si ye ko ye. Ele o fa ko se mo fa masingo e kala fo wala fo ilanga ka ngo fa lo ya ia man fa masingo. Ya mo ka ho ila yo. Ya. Ya la ngai re fengo fie kala e re fengo fie ke nga. Ka dia kala ele os kamikiki. Mai ka boleh malu kumalo ele nga ko alu ainga alu kumalo o mako yang fa ufai o so sai eu kai fongo ai ya fa nga uma ka ngi yo o le carry nga ka o sa mo ele oi it's not about you but who you represent ka like ele ni le ya fia e mele ku pungi fia ka usanga o ka boleh ai ya an mai le kala from singo fa ye nga I've been warning you nga warning e fa singo ya lauri e roia la o le fa la ko le mo fa le lo i le al me mongi ko le fo mai ngo e le ma fai o ka kala se o yo lo ia pa langi e se como singa lo le sila poscadia e corrupt malia la yo wa mo di ai po la ta mo le yo e ko fo ngo fa ala o so la fo ka ko le ke le o pu ngai le a fa que isso vamos singo ka ngo fa lo ka a fa me le o ia ka fa lo ka kai it deserves his respect ko le mo fa wo ia la wa lo ni ke ai so la la ni ma wa ka pa ku ko la por tawa ki de siku e se fa mau ngo ai le fa peri o ka ko ya onga ma o ko ke mai mo so fa ka sa mo ko ngi le fa sa o ya o me fa pe ele kai ko ai sa bon wala ki ya mela mari ang ma va ko fam tingo pe ko ngi city le ma se ko fi city e ko ko fa bo ai ko ma fa o le ma se ko city mela wala ko le ya o le spongi ele ko fo ma ala na mo le city ai dis ka mai kai do ya sa bo ngai ke denga ya la kasi di fa do mo mai pe fito ai ma le povi ya nga pa ya parangi Malo la vai la o fia fai puli. Ko pe fa sini para lang i ko ngui. O fa sa. Al makanga ko fa sa mo ia ke fa mo lungo fo ia lang ia ka wa va longo ia pe ele o alu sa o la fe au le fa ya. Na ke fe ia nga luenga ia ke le ko fo na me la nga pa. Si la lo fa pala. Ia ia mo ko ka ko ngo fo ringa ka le fa ya. Polo e me lost in translation e ngai me la misi hole le fa li ngo ala pasa o ku la kwa pasa o fa ya nga
Malo ai la wafionga le superhero ia po le faipule fa oli fo i le tu malo fa le atator. O le meanga wa leva nga manga o ai. I la fa longo aku i li poki e ama i e tu stala ia lango inga fast. E pe e fia i le mele ku fisili ai e lo ia nge. Ia malo ai le lo o malo e o makao nga mai ngai lo ia se vai anga fa fonga anga le malo le tunu. Ai fea ngai pela tunu o sa moa ngai malo e pui ale. Ai ne pe fia fo ilele e fa apea mai a ne pe la nga sa oi la sa ngonga. Wa ku le maka upu e kakau nga a pe wa ave lava ile o le fati no ma o su e nga leo ai ina wa saula Jeremia lea la wa mawai i le mafua anga e lai ele ai ni mea fa apea na tupu le so luas fulu malelua ia lea na ia ai fa fetai la o le voa wa mawai i le tani wa leva ngo fi manga askanga ke kapungia ia lo ia ele ai se fe awa lo ia la wel pepe lo le skanga ai fa fe kai ke no e ngo ususu nga fai mai loa ia li poki a mai nga la fai ringo makaio a pina le a lilo mai ava mai na voi le wa fai mai loa wa e foi fa fo ia upu ke lo ngo usu su i lunga mo fia lava ia oi e hero runga ke ole mea le ai la okay ya ole ta fa ya tu le sa no ko ai fa ngifo mai fa ko kai ko pula ya ale o sa u su fa la mo mau ko kai ngifo mau le o ya ngala wa wia nang le fa mai ai no o yang ki su inga wa e ko fa fia o pude e le ke si pa lang ide o ma fa kai wo de ku ia le ara kai o de boko de hero le e mo ko ile anga la komen fa ngai le il faut me ma ka fa fete ma ka a fa leo mo ka le ia mo leo me le mo le mau ka le fa mau pero ko kala yu pula ki le fa mau o fa ngo lo fa ngo ke le ke e ka yang ru ia ka ke fel me val ale o le mo se kala ngu o fea la ko kala fa e o sa ili la mi ko mali sa e me mongi ai ku le kala fa ko ro fa ngo la me lo ka me ka ko lo ka mo yo ko o la ko ngi ma fa ya me ngem ko kala pe pelo le o la ko admit o la ko kan kaleanga ka fa me leanga fa me pe pelo le alo lo fa fa me va le asi ku lo sa mo fai kala kele me lo fa la fisa ale wo ke me ko mo le mau ale se fai kala maliela he kala wo lo le yan ma fuanga la kwai uma ska mo se ma la uria fule ai ma la ai ui la si le fam sino oi sa me ka kai fa foi i po kala meia al pa ka kala fa ye si kulo sa mo ka pungi ko oi ka pungi la me ko le mai ka information ko mai ko ma mai ko ngas nga ko ngwa la me ko le me sinonga ni ma ya so fa la me ko le me ko ma bo ile o ke le ma fa ma si kulo amaru lu ko sa mo la fa anga a me foi ya ko le forma ngu ka nga ka ni aka ni le ka ko fiola bo oi nga mo ele hero yo mai pai me leanga ya ke mo lo ainga aka ko so le ko le me ka ko kala me ko ku i fam singo maliela ko ngwa la me ko mai ko ai ko maka ka ingoi ia eu ia amaru lu ko o so ro kai kan kai na le ya a foi wa o se kunanga papenga ia e ki o foi da tunu maliela la o fiong le hero e ki o foi da tunu la foi ma amaru lu a foi ele foi um filho vai ele o ngi me fai ka vale o ma ko ma que ele me um por mengi
Mo. Yo ye sa wai. Wala makia ile o ngaka ma me fai. Mo. Ngi. Ale wo kai mo fa singonga. Nga mai lu ia ale wo kai mo singonga ale se kala ka se fai. Maliela. Eu fai la ko por kalame ngai fa fola ngale mai fai la ko kala kai mo singonga. Ali mai poko mo ali mai nga me pio me le ngai la fai. Ya. Ako wai. Ako de ko sa marulu ko lava fa fa mai sa mo. Marulu wai. Ya, o levo ki fa ko kala ngi ka ya o leu wa nga forka por kalame. Ka marulu ko le ko mai nu. Ya skala ho ya ai o ka o inga fam kala. Ya ngai le rofa. Mo ka le rofa. Ya. Era foi ngi me ala mo le mai ya. Ko mai ka kala. Ele tem um ko ia. Pero mo ka dia pula ia nga me ale. Vale ia fai. Maliela. La ya eu ile ya. Ako wala baba i te leo te mi fai fatata nuanga. Ia sa ka ula vai i pasononga mori mau. Sa ka ua sua fola udi. I ave o vai vase, a mga ave vai vase, nga ave o fala fai fi au. Ia sa ka mame umanga. Lea la wo o malo i mori mau a Yeremia. Ke ia wo sui. O fai mai o mea ia, a mea ia, sa mamkala langa o lea a fie kongo. Maliela. Menge. Lea la lau ke fesidi. Wala fesidi ke lea ngā le ke mingai. Au mangai e ka ko whaaso ai. Ai sea wale whai ai ia mori mau a kangaka ngei. Ai sea, mea ngā le fesidi ngia. Ia lea lau a kari lau a fionga. Ia o lea ua ka akia kui a ao o le whamsingo. Wa o lau a whaliunga. Lea e pei feo whaliunga mai fo le fionga professor ngafi. O mea ngā, ia rua ku lava i le whamsingo. E whaangala ko kari kuskusia. Whingari ai. A lea wo i loa ku lea tunu. Pea kua sisiku. Ia lea whaningol me whingai. Wa pere sai. Wa pere sai. E o makwari ai a se sai o iai. Ia o lola wo loa. Ia lea sia ngai koe kau kala ai. Wa pere sai kongo le whamsingo. Oke ia le wale mwhainga nganga. E na o lātou ai tūla ua fionga le superhero tātou pokalami. E na o lātou ai tūla ai tau mawhai e pupuni le matanga, ma pupuni le wa ioe ina sori ia tauri ngā tūla fono. E se uma mea sa tua ia ila ua fionga o mea whawhau. Ia e ofo ia ili tamaita ia Marie lea na to e sui lana mau. Ia ua umalelei lava wha matalanga Maria na whai ai pei o le tu i fesilinga le lea la na mawai le i malele ai a le tālaia e lawa numa le whamasinonga le mea moi e le i ai Marie i le mea lea lawa fionga le li whaipuni le ia la avane ai Marie e le leilo na mawhauwhau ia manai ali i leo lea e tu i ai fesili tu i fesili Kuro awa mai a Marie anga kau feo lolo fuasi anga whaapai le le no peke o fea ngoi fōringo le whamsia o fea ngoi fōringo ke si anga kau feo lolo funawa Marie ai whafkai a Marie wale e ongi anga mawhauwhaunga o awia e whapenga ke vai kuro o wale le mawhauwhau i anga ngā so koe fea nguru i e fōringa ia malo ia o le mea tāua lava lau fionga le li whaipule ia e mongoli atu lava le mātou whaafitai ma mātou whaamālolo on sa ia kai no uma mengi ni kira sa la wo mangi lo wo mai o ko o uma lauria o ila ko ainga mo ala ko fo ia fa pui ela amo mo ia ke lo ngimia la wo lo ko o ma sa mi ke mingi o ka long ka kala fa me sa e ka ko ya o har kali pe ma vai wai wala o pe al pula le la por kala la uri mai pe pula mori ke re hoi muni mu ki kingi o mal pula o ta mo ko ma kai fa ram singo na me le o ro o ma sa mo ngi me kai fo ia mai na ngali no mai ya vai la ngali poki o i poki ri se ba nga e ore mo ko pe pelo ngi ka ri ke fo pe ni poki ngi ka e te loa lau fionga le hiro
O le foi mātou te tō i le mātou wa ai atu i le fofola o le i afu a la ulima anga losa mai vaenga. Le sforeile. O lea la sa fesilingia i le TV tasi la uli pe o le alma fu anga wale tutu i le pusa pe ona fa talia le fa masinonga le atu no wale va ona talia. Ai va ai tu lava le malo le atu no il fa ngumi o le pupula amasenge. Le lua amasenge e le fia i le fa ale e matua mo mosu ai tangata e fai le mea moni pe e se ame fa pe ai. Pe e ike ke lengi la kōku pe o mai ala uli. Ai ka ilo le i sumulo makua. Ia te taritonu. E le kasi se sumu no makua. E kele. Ia se ka whakakari se lau mai le unga. O ngā lau kore nunga maui sumu rengi o skaria. E sa oi la lua atua se Stefano. E se le pese la na usu le loto. Sa tau na usu le pese le fi alu i le langi. Anu. Se malo lua atua. Wene suat pese ma koe kare se. Wene me vesi e le umane. Pai lo ngaka. No fua i ngā ele la lo la. Kari mea. Ia o whengi mea o la le daua mani unga e o usul pese le ali e ua o se. Ia ana se le daua mai le unga le. Pusa le ufako ese. Ma me whanga inga. Ana ka unga mawhawhau le. Kako wope kako pese o mai aso mai o le whaile kaua. Ia lo le li ufako ese le daua le unga whamsino. Ia. Ei, ka kia ia me siri le ua. Ai ufia fa pe nga on paloka. Ia la fainga. Oi pe on. Ia e on paloka le se vai aso. Ia fali un le se vai aso. Io sa le lava la ofionga ile di fai pule mo dia tua il fa malo mal fa tai i lo ono sa i fo i tu sai mai tu lang le wa sila mio le mamalo le atunu wa umana o ta ia le wa mumusu e tautoi lumal tu spa ia e sa o le la to me na fa ia le wa man malo o lo man malo malo ina mo ta sa mo vi ingo le tua a me se o e sa la to lango ina tapo inga le cha pipi o e sa lango ina la wa fionga ile di fai pule al superhero tato pokalame ia ma le famasi no ngai pe ona ia to le fota to se Ya, le la ta se. Mo kai kele a telefona inu. Le o tato pokalame a tina ma tama tua ma lo sa mo a inga wo mai masani sa wala mai i aso famasi dongo fa tapo ya le ai o toa mo wala maros o lo tele temi no lo tapo ya mo le to fa sta tele la ya to anga le man talo wa ele se fenga ta ngi mea wa ke le fese ang sala ya ko wala kala ho le faile mo se si de tinga pa langi dia o ke ro nga ke avea kupe i leo makaka de va ko la mena fa kupe leo ele se me la kupe leo ke dia isa o sala mo ke le mo ke le fenga mea me ai nga ko mo fa fa i va penga e va ko le mo fa mchalanga ele fenga o fi e me se foi sa fa nga o ko so ko ngi me mo ku fa msido le kalo fai ma ki nga ke le ko iske e o ki nga ro ko mengi fai la ko ngi me fia ko ma lo fa nga le o ke o ku fa msingo nga fa nga o le masangi ngi me o ngi me fa mo ngi me pelo e fengi nga e fenga o fia la e mo ko ki nga la ko me o fai ki nga ai ka ko ku ye le tua pe onga le la ko ai ngi a me o le alo le ku ma le alo le tua me fai e pe o menga e fa malu lu foi pa ise kala wa pa o papa fa fo anga merga por kalame e le fengo ki ne e fengo ale ko mo fala ke le me le uma la ko o ka mo fai fa mi se me ma ngi si kala ma ngi se me e le nga ka ola ngi ka ma le la amo ya tana ele ngari o ia ni po ma ko se kulu bo
ai longa me mo ele o loku me penga o le ka ko manatu ko la forma ino ele me fenga ko fiengi me Mo. tanga le ngonga ko loko se le me ko fai ka ko ka loku ka ko le ko a mira ka ele ka e lo le tua Mo. ngare ka mo sa ka ni me o ki apolo Malie la. ka i mo ka mo fai news fa fo mo ka o la ko yunga te o mai Mo. okay lo ma fa mau yo ya ai ta fa kele ale ini ngai fia fi mo ka ko por kala pa o me fi ka ngo ho me ko malanga le sa vai o lo so nga fai mo fe au lo fe ka ko lo sa le lo ke lo ko la nga sa wala ngo fe au Mo ile dei ya ola ngo fe au la nga ma le tu fa le nganga Io. ele fa pe la su ye fu ia le nga ka wa ka ko ye cha pipi ona na bata wa ba uia mo tanga ta o so son o ka ka la ke so son ia e lu me o loko le o le so ma ho fa wo lo ye Malie la. o songi mo tanga ta la tele me so ngai tina pe fo pe an ka ngo me le wo e fa so lo ngola ki ngai ngol ta to tu no ama ko ma ko la fo mai no ele po la ka se lima pe o pepe le nga ma ka usanga na ke ngi ma ka usangi o le ko mai me lo pe ta tira ma fo ya wa la so songi ngi me Malie la. Ada me ia o fa na tasi ma se kulo ia o me ka ko le me o ye Io. e ko la ka o fe fu fu ngale o mo so songi ka un fai e ngai fa ka un le kiki e me ka se paseni e fai le iba Mo. Se va ha o yo se me este o le fai le a fa ka se se e e ko me a ko la langi Mo. Pero pues ngale pero pues al so songi lo fai sta la fe ngai me ko fai ala fo sa ala un ali au e tu pe ya anga yo lo ko sa ma tanga ta fai tipo fa au le ya la ko fa e kala le ai le va pe ku sa me tanga e fa ka ye ya ni se vai awal de awal mel o pa awal mel fa ngir va ngale pas fa le o ola na vatau ale ja pipi fa ka ki ka mai ka poko e awale ki le tu ka lo fa me le ke ingol mo le vai me ngi le ko mai tu e lo fa le malo e ko fa le malo mo wa ko nga se singa e lima sul pas milion mai ka fa ai lo fa mo ide dei Pio me se era sanga te pala sa ya la fa wa su su ngale le lima su wa fe vole nga ui mai fa la si yo le ro yo le fa la fa wa to ngale le me ngi ya sa kan fa o ko mai si su nga ke le ko ya me nga la fa manino ma ta ko fo ko le chapipi mo ide dei yo la fa mangingo mo me Patau dia la le mane fui le wa to mantu atu ade se etelita to tua. Ole fams nonga le fata talita to o fa faunga le wata tia mal temine pe o ke topa le wa to tu ia ile le fionga te mai tai famsino. Ia le la wata tia ina ia to ai mo temina to la wele unga mai sta to mo mau. Al fams nonga le po ai na mali wai tu au Pero fam snonga na le pe ya fe kwali e tau sanga fo le fa ro punga koso ya ile ko lo inga pe la se update fam mo le la se mo le o fam snonga le na ma to lo umi le umi fa talingo o le ngo le fa nei o ngale nga de mo mau ya nga ka fa palang ke lo mea para ki uma subscribe mo me uma kulanga la nga le ma ko lo umi le mo mi ai ska mi umi le nga virole no ye fa ela ko submissions la ko kala mo muri hoile ya fa singa le ya februari o singa la udi nga uia me ho vai pale nga mai leo mo leo nga fo ka ya sua fo nga leo ya le kon kupe mo leo
Ana se ona la la uria la ko nga uia fa so ya fe po e mai le ka so ni mo le mau ala ki ale video ya o ya le ka kala mai akira nga so nga ye fa ka wala e ngoli ko so fo ya alfa nga ye le fa ngi ya a fa yo ke topa ya vai uma fa ya ko ka mi le fa msingo fa ile le uma ya le lopo ko mo fa ngo topa ko ya ke Fa msinga la le e ona mau ai role tangata na maliu e tu ap ma le wakilia ia le wakilia la wa fionga miske mi umi ia le foi ia e toi al le lau mai o le unga ia susu enga le wai lo ma le tunu ia le tangata la na maliu e tu ap langa kwa inkalesia le tunu i ngoa kulunga ia choten e ne kulunga fai langa mo mau fa mai fina le mai le sa muli tua kulau la kai fa sa muli le van na vale ka kong le le o le van kong wanga pela mena nga e pateta to se uma a lo ka kongunga ya ele mfenga ser kala le ya da ta tia fa pena se ya ai kulanga ile o le vaso ngi uma ia ka pungeli lo le skalo ka palok ya sunni ya ka sa ya o le faulungo su ya pa tolo kwa le wa maka ka faso solo kula la ka kula so ka ko o le palok ya o tanga ko ai aga ka palok ko mai la ko i fai palok i fai le skala ngi kai ya ai se ho ile o le mele pisa ngi ho va ngale fa le fo ka ko ya ele pole mato me se la ko o ngi sa tala ya to rin pa su ya tanga va ko wi ngo fi tanga tali ta pi para ko me ko e fa mo ka lu le lo fa o le la lu ko be si ta ko fo e se tanga ya ka ko lu fi ko ngi se uma ko fa le vai le uma ale ko pa mo le lu le se ira fa fe na fa mo ye se me se malo a ka se me fa lu le fa ya asa ngede unga tamsngonga a solo a ko ni solo vai nga dia tu wa ki dia ngale se ye lu nga fa kal se te mai ko mal fa pui nga mai le kwa se lu ya le fa a ka te ya no ngole huwa ke su ka ya ma ko ni ya ka ko huwa to ta pa ka ka te ma no ma lo fa kai ka po mai ya mas foi le lua não pe ka ko por kalami fa ki ngol ka ko por kalami ya mai el lua kasi ole ma wa el lua el lua final ma lua so songi e va ku ka ko pikola au pa wal mele fa lua ole evato le tato pi mo le tato sa oi me fa on fa singole sa moia fa sena tangata ia tau mal mese wa nga tele lua finau mal ka ko kalam ana le ni o lua la matanga ka fefe e fa ia le tuo tangata mo tawa e oi ai da mo pelo malosi me suele calia mike ka po kalam ia fa pe fo ia tu tamali tamama tira ma tu o lango malosi ta po kalam ma pa mafuta mai pea pa ftai to wa le fa ftai to wa lofa fa ftai to manatu le cha pipi e mase sa po ato ya ta to talo pe e manuia fa manuia to le to a marulu fo e ta to talonga pe ha si le stem ya e le fa ngo fi ni me se ngai ma to ni e ai fa o to e maru vi fale to finalo e ai fa manuia le to ne va ya so fa ma tutu ngalo ngo fe ngai ai ya to fa se fo ya fa pena fo ila wa fionga le li fai pule tau ia ina maua lo soifua malolo ina malo malosi fina ua i pea fo i tatou vaenga fa au fai ala i avanga tau ia te le lava lau sosoani i tatou vaenga fa au fai so se awala ia ai fa malo lava le tautua malosi i le fionga taitai sili ia ai mai se fo i tatou vaenga fa au fai
te taitonu a lelei lava taitai ia ua lelei atu fo'i ia matangata uma lava ia ua latu fo'i ua uvavaai laugaluega fai ia e lē faigofie ia na leo mai ama talanoa ma alofa atu ia taitonu ia e leai se mea maua ma se faigofie so se mea lelei lava a le maua ua maosiosia ua foafoa ma tulaga faapena ia ai e i'u lava i le lelei ma o mea sa'o lava ia e sa'o lava lona faatinoina mo le atua i le faamālo ma le faafetai laua fioga i le aotusitusi o le tatou HRPP ia mo le galua e punoua'i ma le faamaoni ia tosina uma mai ai loto o tatou aulagolago Whiloa pea lau fionga le superhero. Manuia whai ngā malolonga nei po alo whaatu fo i whaltua ia Sharon. Ma le no alo ia ai wha soi fua ia. Soi fua ia lau fionga le superhero. Ia o nio fiso. O ele te saule soafale o nio fiso. Vai o e nio fiso. A whai ele ia o aoina o e o mātua. Ia koe alu e vai o mātua po o whio o ia o mai oe. Awa o mai lo nguku le mafau ma le mingao. Awe ki sau I kulanga nga langa I le nga o e ke loa kau kala mai e kulanga nga. Le ala ua o fai ati o e lea nio fiso. Nu I o nio fiso. Ia, fai ke lo nguku. A o mawanga o ke mimilo inga lo nguku anga ikua ilo kua. Nga ilo, pe a o mawanga o ko le fo? I, te yon mere tau fai atu frene la inu. E awale pole fua ia fai atu ia ia le fa cause non fungi fo furo ia ia fa manga do siuso ia me do vita tove ia le almela ta de tinga si atali ia sa fo ilunga ia va e to mato senga e to lua le vol va lo ia o desi tangata den sawe e fa di medio na finanga e kai dis kanga kan mako senga ngo foi de ma fa ngo ni swa fa de mangwia ya ai li fai mai kia ya ngo fo fa de ma ka ka ngo va wa nga mai kia ya o ka le ku va lo ya la pu e ya lo ko mengi ai ko kla o va lo ya se ke mi ka ki kala mo ai a sa foi di si se o ki nga na vai menge o pepe fanga nga ai o kanga ka whapenge ia ai nu. O lawa kaliko ngunga iai. E nei mas kako vaila au ma whainga whai iai. O le vaila au wa. O le whamangalo iai. Ia maku pai pia. E wanga o le atua la vai elonga manga. Ia i kanga ka whapenge. Ia, le ala se ka wa ai o kanga kangi whapenge I le whaamama venga loa mai le whionga le kakaisini mo le chapipi le atu nuu e kari ai le sango e Fuano, Professor Fuano, I le mawhikianga le atu nuu le mawhawhikauri ngai. O e whai a la uli, ma whai a fia me, ma lako vaeng whai. A mai se a vanga kau, puhingi lako mea, e mai e I, o le whakakari le atu nuu. A ko mai loe koe mai mo me o suo, o sapelu, o kipi. Awange me se sile koi. Awange me se sile koi. Nangor koi nga e ka mau me uma pea uma nenge. Pela le vinga na famtalanga inu. A fai o menga le mai malvaenga lea. Ia, o manga makamaka le kungu. Leo fauro la ingi mau mea ni ingi mea ngai. Ai saunga e mangwia nga no fai pisingisi. Telefoa. Pe fai mai e o mai le fia pirionga. Ele ai ma se sa moa e toi talitonu iai. Le wo man fola miliona ele se tu pentu o ai lima a le atunu ai tu atu ia suo ma sapelu ma tulang fa pena ai le fa so polia fo ia le mamalo le atunu telefo ma tu ia tu malo telefona le lima no le no fa ia tu lima ia fio ia sakka nga ba kul miliona o le si ava ku mo ia ku fa mai pe so ai ia tanga ma mato ia pe tanga ma se sipitsa nanga o mato lava le nu pito I te leo le mato tu malo to e lo atu le si miliona ia fa mai fo pe ana fa so le ia fa le velave ia nanga lai ke le la ko ai ma la ko nge la ko au fa nga duenga fa vai ai le tu pe le mamalo le atu to le foa le nga le fa to sa mai sa moa
e le ola ua o lea mo li mau ua whaatari le mamalo le atunu o pālota lātou te pālota i le kola pālota i le supa pālota mo le pēlenga manuia nā mo lātou a tangata i e wala au tangata i e ienu nofo New Zealand au se tālia ma Amerika o tangata tu lohu a tātou ienu nofo i atunu nei ma whao ngāle le i tātou mālosi ia ma tātou walolofa i Samoa mātia ai tātou ai ai whaasanga tonu lava tala ia i tangata ia ka ngaka le alo lofa le aingi lumanga i New Zealand Australia ma Amerika le e whaamamanga i lunga nguku ma whaamamanga fua i Samoa i le mea o lala manuia aina i tangata la e au mau Samoa a whaielele ia o ele tupe New Zealand Australia ma Amerika whapena fo li whaatalitari a Samoa mo le tupe lea ua umana fola ia le malo le tunu telefoa e le o Samoa le pisa tupe paua tangata Samoa ia pisa tupe nga o la auli ma ngalosa ia ma lua fo ile le nga ma ia le va ai le ise o ile ngua o ngosemo ia le la ka wa ko fo man mako kama le o leo kalaki leota ia le o e tangata vai angala e vai e kwai fo ma oi mai pepelo kwai fo oi lo foi mai a vol pepelo malele pepelo nga ke ia le o pepelo a oi ke pepelo fu o ia o ia malo si o tangata o ina na ma walalo ia de se o le mete ia telefon a foi e de tau so to inu o le a wa malama mau o mau yo malama e si atu lo fa nga i male manu fe ai i lo sanga i tangata e balea tangata i te tala noa ia ai nu ia e mo mia leo e vai le format langa o lato mafau o le lato mafau le ala wata vai ne wa bele le o lato le ala o lato i lol mele o tupu ia Samoa a o la funga fa balea ia pero el mena te le mana ia sau no anga fasa ai fasa kasi le suo ale ainga e kasi a le kola lima se lau ale tangata to tasi i le tausanga ia ise si me to fia sau no ele o fionga te pa fasi o te tausanga i tangata i te faitio e o va ai fo mai o le wa o tato fina unga le me o tau la fa muta e tato walo fa nga palota e hale ala ma to te mai a manei mo me e fo ringa mai le mai auto o umaro mai moi ale la o mai pelo lo o e va ai fo mai tau i ai mele tupu ia Samoa o na fa matana mele fo mai ati oi i kau no ma fo fa tina ta ma ale fasa vai auto e o e fai se me manuele tunu e le manuele tunu o to fai tio le fai nei e manuele tunu e to e lango le fa mama avenga wa mai i lungo le HRPP a wata to matua lo alala mau Samoa uso mo tu fa fine lo alala i Samoa o le mena tatou i e fafo vai e fo mai ai du e kero e vai e ave lo mata upu a ko e melo mata upu lungo le ea wa le a fina le laro langi nai tangata Samoa fia mingi po kalame a to le lo no o vai se fo mai to mai lo le ato le fo ki kau kala te ati to i le nganga fina le ia to malam na mai e la le felanga po kalame a fina le e makua o ke fai akua finga le lau kala inu e makua al makua la ikiki au le mafau o inga si le mafau pepe le ai e ai o ke le mga e pape si le mafau pepe e si le mafau kam tiki finga le kwa ni makausanga o le te vai nei ei o wanga kala e fai ma mea umai e fai a o whalangonongo voi tangata ia e bili ei ma whamalo ia ia ai au le alofa i nei tangata i nei po kalame fina ia ke au ia inu o au ke ofo sa whapea ka i kai e le maulalo whapela le ko whama le whakoukanga o le kua pa ua i lara o le si e li e la unga i kokongo o le awa au sosoani la ko e kalesia a le si e li sele ia o kiri whai kunga ala wo malam lamange
O le ke mea mawava mai ai a tore fua. O le ke mea o ke le vai ofisa pokalame. Ma le ke mi konga ngai a vela wali i. O le ala ke vai a ki ngai. Ai whanongo ku lava finga le whanoni. Whai so sao mo Samoa. Amu ia se tangata e tautala. Ai manguia se tangata. O mea umai ko ke kauka kalai. E rea ia ma se manguia ai. A mea ia whamatala atu le maoto Samoa vi ingo le tua. E ko sa peke leanga e ke manguia i lava. Le lava tato vavai. E ia se whai ngā mālua mai, whai se tūrang whapenei. Le lau tari atu tō mere whai mai. Nā mena le whai ai la tausanga. O le pesiri, ala menga le kaukala i la tausanga. Nana menga le mai ai me la tausanga. Le ea fukua a mai le tausanga nei. Le whai lawa whai fo le chapipi. Nā menga ko le mai e la mea kausanga wa. Kausanga i wa ke ako. Wa uma kausanga i a fast food kausanga le chapipi. Nā menga ko le a mai ai. A ren ko mai ngel finga paloka ka ko ke mai e pe pelo ma ko nge le la ka ki ngo ku dum nge o ma ko nge ma ko pelo le la ma ko ku ku lava e ma kwa fa mala malama le tunu le ke le ko me la fai a le o fu mai ko ngal venga ni lo nga so lo fa pui ko ka mai ko mai le no nga so lo fa pui e le fa ex ka la ko le for ke minga a le ka nga le ku mai au ko Lele me ko ke whahare ko malama mo ko kuskusinga. Awa fiu la au ni whakari me ko sa mo ko kine wako. Lele me sunga ma mai fole ea. Of so swangi sunga la uli ma sunga poliai. Of so swangi sunga ya se. Me ngale ngai. Se ko amaka nga ke fai inga le ko ki fai inga ai. Pe kai ko ke mai lunga ko ki aka mai fai finga nga wa le ku. A ko finga u fa penga. Yango fa peaksio ko wa se ko mai mau ke. Per kala ku ngai nu mat faulaf. Ma loto le fo ia o le whainga lava leo se mea. Ma taulia leo wa wala au mai nei mwha pia mai pia se ana le whai ai la aso. Lea walau lau mai le pese le HRPP mea sa whai aso ia. Sa wha le leia mua le loto i whale o le tato watunu o sa moa. Leo wa malanga atu. Ia sili mama sa mo i fiti sili mama sa mo i tonga sili mama sa mo i ai lea motu ma lea motu mea na sa fa le lea mua ele JPP lea fo i watau nu le vai le wa ele to savali lalo fo i le velo le la wa ele to ya fo i savali le timu a lea watau nu tonu la vai tonu al fale ia ma ia fio atu ai lalo ngaluenga mea na sa avi el fa mua So o le kise so ia la ko ka kul pese pe afai to tele ilo ati. Isi mena ai wa so sonia toi. O le mo a mai pe me io famis nonga ma mena o le pesidi le ki o ele fa yo po kala mele. La we lo e mamaru le tunu. I lo ka fa valea. Le lo o male le ia famis nonga e ke le o sa mo ave yo mavia. Le na e fa no umma o ko ia o wa umaro fi nga ngal mere ngai a pe o sausinga me o singa lo koreanga wa fa longo ku a fi nga ya mai le numero tunu ya sa o ko se o ko ya le ka ko vai o le ka ko fam sinonga le nga le maka nga mur ka ngaka ai valea e le la fa sa ora ka la ni ai numero mamaru le tunu o le ke vai pe o le mai e tangata nei Samoa a tato wa ai le mele wa tupu nei. O le wa o le mata upun whamsnonga. O le foi wa ave ya le pule le hero ta po kalame e fa masino luma e lo ia luma fa fonga whamsnonga. O le fesili la ya o tau ya fasa. O le ale to mele wa fai nei wale la tato o le nunga whamamlama a inu. O manora fi na nga wala wa whamsnonga. Le la tato o le whamamlama. O le a fa o tau e fai mai pia na me le tunu. Ma tō mai vai mai o lea. Ana me o tō lea o e ave whamsino. Lea me wai le i Samoa. O e ave o i Samoa. O na whai atu leo le unga mo o tō. La lang ko lea o i Samoa. Langa leo ko pepe loa le tunu. Le la whai ngā pāloka. Lea o tō vai atu i kou kai. O le mau tonu. Wa malepe. Wa ave ese le nganga o le li o la tō mawhawhau le nei. Na o mawhawhau ngā sā kangi le tumuai. Le la awara leita. O le tato ngal venga, o le mangal venga mai ni ule fai. O le whaasala lau atu, o mea mai le HRPP, le whatatanua ma le fionga te sili,
ia ma le professor ia fualo, le hero ia la pule, le sunga ia tatano te sa, ia ma fo mai ia tato pokalame. Le fionga ia doctor, a professor a leusa, o soi fua marorina. Pau ana, mai oto, ki ofo kou le mama, nini mori mauri atunu, ki ofo mo kou le mama, mera le fei atu le whamatalanga. Tātou le tātou whasara lau a wale atunu. Whai tau whasara launga. I le pokalame lea tauta iae inu. O le ane o tō leo e ave tō maui oma, ave kou akama mai o e ave whamisinonga lea. E anawa oma. Ia, ka kia ngā mea, lea tātou atu whai ngā pāloka. E le ai mas tō mea le lei o whai mo lea tunu. Ngā o mea e whaave vesi e le whafunga anga lea tunu. Nisi pokalame le sunga lea savea lea ngaoi. Le whai atu to lea fua. O le ngaoi ka maro lea. Ioi, e kaukala mai fue ngaoi. O anga mea o mai kaukala i e pepelo e ngaoi. Ngofa mwhai aka le anga ku ulu langa TV. O maa ila ile se mea to lea fua. Lea ima se mea maa ila. Lea ima se mea maa ila. E whai mai fai o tupu o lea tinu. Whai mai o tangata wa ai ngā kupu. Ai ngaoi. E le ngaoi se se ai ngā kupu. Ai noa o se tupu. E kere ngaoi. A o se tula toa maulungo le tunu. E kere ngaoi. E ana wa vai e nei. Ngaoi. Ngaoi. La wa o la vai me manuia le tunu. Wa kama fai ngaoi ma fau fau ngā tangata. Me la lea. Le lau tau talana ngā leo fia fia. Le wa o le whamisnonga. E pinga kala ia to le fua. Langa le wa o le tau whamisnonga. Le wa ngata i whamisnonga. E le o atu la to le fua e tua le whamisnonga. A le lau ulu ia o kouia ngā oi kala pepelo. O mai. O mai tato wo le tu la fono. Na saunga ngei al sunga la uri ave to le fua tu la fono. Na mana iai. Wa fia ni po kalame o te whai atu se leo e po ia la uri. Na whakali mai to le fua e uskaria. Na mole sa vai. Na mole sa wale sunga la uri. Au ai lei tu o mene. O ai onga fau faunga ngei. Ana o manga whai e lisi e di whasa launga la. Lau mole lisi. Lau mole lisi o whawhe kai. Lau le lisi o whingale o sabea. Lau le lisi o whingale o kangaka uma ia le mide ia. Nga lau mole lisi. Ana e wha mau poka lame langa i ave tu la fono. Lea wha tarilo ia le moto sa movi inga. A uma le case lea ala uli. To e se e mali mata upu i a tātou lea. Lea lau e o kou swafa o kaka i kua ngei. Kou ke o mai. Kou ke mai langa o kou lea neka wha lea lea tunu. Mela lea, awa lea yake. Awa le kulau wa tawhanga lea, awa lea yake. Ega ka e le whaku. Sau e whaiwhinga ngolo mo lea tunu. Lea wa kala kuto le fuonu mo lea tunu. O mai, e le umar ka ko tau winga le whaingei. Ka kou ia, ngā mafuenga me besi lea kungu. Mela lea, ko ke fiu e ngā ngāra ka mai moa, e iyo lava. E ko ke fiu e ngā ngāra moto sa moa, iyo mea, se yo o atatou whamsinonga. E tala nana ngalo kau kale lunga mea moni mar whamaoni. A ela se o koi kuskusi me lele valo mani nguku. Saulo mai. Saulo mai le alu whamasingo alu mese pepa mea tole fua. Whailo ia ka au ka mei ka whamasingo. Au ko ke mai ko lui me whapenga. Lango tole fua. Mea mongia. E se a ngetu. Vai. E whio loro fui mei whio i makore fua. I ringi mea mama mea. Ioi. Ngar ko va ai mei pi kau miki au kongi. E whaisinga mafa. O tōna ia leto te whai amana. Ko ngai diwa mea ka maloa. Anu, si o kia ia me te whamakala. O leke kaukala le wari i leo maula mamoa. Anga lewa umar whamisinonga. Lewa whaamoa i whamisinonga. O ke topa rare lau mai unga nge. A lea lau ka ua kula waanga lea. Lango whai malako, pala wawale mea tia. Ane, mau manunga i. O ke a vea o kor kula whongo i kou mea umama kou whawhewhewhe mea to le fua. Ia e le pe ele sa ia ko le fua. Malo to le fua, ia e le fai ngofi le mea. Ia e le ngata fo i le to le fua. Ia ua amata fo i na to e lalanga mai fo i isi a fo i tangata HRPP. Whapea o la wafionga mala wafionga. O la wafionga mala wafionga mama. Ia ia nu. E se fo ngā kaua. Se ia le whapea ko pingi malawari. O ta ua le na ta whai atu i la epa. Ia le mo koe langa mai ia li ngai pisa o kia tali atu ainu. O e vai le video le ana a matamalipoka me lua fi sum malvalu. Sum malvalu, sum le iwa, lua se fulu, lua tasi, lua toru, lua wha, lua lima. Fitu tausanga.
Mau uma, le se video. Tau te fiu lava e whaile nā mea. E pole halo le leifia e ki koe whaia inga lea mea o le loto leanga. Pole ane le leio so mea e palapala lo loto. E le mamā lo loto. Whale tonu lo mea uma. Lena wai e ne li sunga sa vea. Loko leanga. O le loko leanga uma le tangata nei. Wha mamā lo loto. A mamā lo loto. E se le māneia. Pole ane māneia o mea te whaia. Palapala le fa me nele ile ya se tala to le foi ai ai me te pe por me le fa me nu ai sia lango te lofa lango le mai le loko le ngai nu ai mo le mai nga o le alu au le leifia wa fa le nga o kamanga o le mai le loto vale o le loto le anga o le meta u la va fa tangata fai so me le lei mo le tunu fai so me le lei mo le tunu a umana fai so me le lei le tunu fa fo ile vi ngo le tua e mo wailo ai fa le langi ya e te sauvi fa pe na finale langa o tangata umai e tustusi me te au ai nu na no walofa ya ko ke faia inga e tato va i le loto leanga o le loto leanga o se tangata na te whaatu puina se tala o loko leanga to le fuai le sunga laudi te ai ala an mea to le fuai wha matala mea pi o ia Maria la le fuai lana sau nei whamsnonga sunga laudi lana mo le sau e laudi nga lana te loa e pi o na mea le whamatala to le fua la wali umai nga whaia ya aiele se whako se si sau i whamasinonga lea nei li o ke li whamurua o kou la lava wa whakaka aro o kou whapea se umar whamasinonga ne koe la au fwe to le fua te oto Ma lo telefon. Awal popol ya le sili maltaua ya wa umafo ila fa malamanga. Ya e mai mauai fo le taimi ia mala bisi ya pa wali me ya langa ia fo isi tangata. E fia kai la bisi. Ya vai la fia vo yo to ia tai la bisi. Ya o pia o to ia tai la bisi. Ya o le fia tusi lima mai mot sa movi ingole atua. Ia le mai maua lava staimi o maut sa movi ingole atua e tau ai mauto ia o ai oto. Le fisiri kele alia o ai oto. Hapur kanga kai ai fai longa ia a inga fai le longa ia lumanga ai fai le nga ia mea. Idea ia maskau popore atu o maut sa movi ingole atua ia te oto. Le ala vai fai nga luenga maut sa movi ingole atua fa fia ina. O lana au whaafonga i por kalame ia mai lato uma o e lango mai. Por kalame el maut sa movi ingo le atua. O le por kalame el maut sa movi ingo le atua. O le por kalame whaalitio lunga o penga te whailangi. Ai le o se maftanga i sini au se tālia whaamole. E wha loa tuai. Ai ala tangata ia wale fia lango ina por kalame. Ia e haru e se mal por kalame. E leo te ta ua fo ilo na suafa malona ingoa po kalame e mai mauai fual po kalame ia mama i mauai lo fofonganga ai na o la to lava o e lango ina po kalame mo sa movi ingole atua le aru sa o ia il malo si ia fa feilo ia fa afta ia tu ia fa la e au ia so uma fa malo si pe to titi ia to lua lava masina uma le fainga pa o il fainga pa lota tini ai fo ile ina tatonga luenga fai o le taulongolongo ma le whaamala mai no mea pepelo o le tua ia ile fionga taitai sili sui taitai ia e me se fo ile hero ia male vaenga whaai e pui ia taua tangata Samoa eno se to Italia to le tu langa le e whaamala luat fo le maru le tunu o leva na whaatari se umale le finaunga le whai nei ia e le whaingo fia tia au i le tapua inga le atunu e mese lava tupu mai o ta māmati nā le tātou pokalame. Le alawa tātou wawa ai le teimi nei, ia o leo tātou manu mālo. Wa manu mālo tātou i mea umman tātou whinau mai ai. O le ala le mea lawa tupu ma le teimi nei, ia o iei fwina iuso fwina le mea nā o le loto parapala, o le loto lianga. Ia ala whalawe lawe le nā. O le mena lewa tupu nei, o te whamangalo tu iai, te no ainu. O la malo si anga, o le loto mama. O le malo si anga, o le awa le whina ni iai. Langa o te loa ti ngā le mea ainu. A e whaia se mea te le mawhaia lisi tangata. E ki ngā le mea. Mene e minga na whamatalanga.
ina ufoafoa mai le pokalame lenei nena malamalama lava le amataga o le pokalame lenei na amata le pokalame lea o viiga o le atua leia taimi nei ina ua tupu le faalavelave i le fioga le taitaisili me lina fai le vaega lea e lei faapea lava o le tatou e alu lava i luga le lagona mo o mai te lē le faaletonu lea na aapa atu lava talosaga e atanoa fai atu le afioga le taitaisili o le aso ana na faasuafaina ai tu le epa e le tatou pokalame o le afioga le taitaisili e leʻi misi ase aso mai le tausaga lena saua le tatou mau aso sa uma lava o lea o le tatou lagaga le momoli atu le epa o lea tatou le tapuaʻiga mo le toeina o tou oma ia le maoto Samoa na tatou mo uma e taumafai lava e tinaga mai le vaega lea lalau mea uma faaleaga le taitaisili loga aiga siona fanau tagata lona auaiga lona itumālō e o'o i mea le tatauna o'o iai ua palau vavale o'o i tuuga tule epa o lea me na fai e tatou nia le maota sa mo viiga le tua tamau le lagi a le tatalo ama tatou uluma uga ia le ana me vai a le ua ofu atu le ofo le HRPP ofu le ofo e inuu ma tolefua ma le pulou ofu ia le a le tali o le faafetai na le fioga le taitaisili ma le vaega faufai i le tatou pokalame ua e moʻi ae tele isi pokalame mai isi pokalame o le pokalame lea o le tufaatasia lea o agaga uma o tamā ma tinā e moni mau tolefua i luga le pokalame nei e te lē maua ni tagata laiti na o tagata matutua lava le ala vili na le ua tautala faapitoa nei o le agaga o le faafetai le a lisi me le faatali i tatou a mahea le whainga pālota o le atulaga i ai faafoʻi le viiga i le atua ua taualuga i ia le tatou taumawhaiga tapena la ia lea tatou o kako ke kafafao o ida lea tatu vai isi pokalame ua loko leaga le seaualii e ua loko leaga ae vaai aua le kaukale le afioga paia le atua pe a loko leaga kamafai laga kegofo sala le mele te faia o le palapala le loko a le ke lokea me faapelai o le loko o le kagaka e palapala logo loko ua kaukala foi lesi tagata aga i lē kaukala i le iloa fua e palapala logo loko lea ua faamalama atu e ainuu o le tatou pokalame na fai a le tatou pokalame luga o le ea e tatou te faaiʻu mo i luga o le ea te mi uma lava e faatalofa ai inuu ia e uma lava e lagolago lenei pokalame auā le tatou masii atu e ugaʻi aku le kala pepelo inga fai mai na mo ko loko leaga i ko va mai e malosi le kakalo ka mama tinga ai vai oe a kakalo pokalame le ke fale ko e ke fale ko o aya se o ko ke una mai de pokalame ngai e au ngai lo au ngai ngalo e ki o ko ke le lo le mafa le ko o moto sa mo vi ingole tu le ana le ne ma fainga ma fai mai news me fa penga nanga o ke lo fa ya o ko wa ke me kakalo i ka le moto sa mo vi ingole tu ya mo le e le fina ngalo ngao le tua ka kalo ia ko manguia ma ko esi man nga ma yo loko le anga alo fa mama loko ia o te tatono fo o tato pokalame na mo ne ia fiafi mo le atu fa malo mau salafa pe fo o iti fia mate timu au wa atito ia manuia lava fene ta pena inga duenga Angela Masoe tawai paka pe fo la fionga ia sula Daisy M Tongatuki leu tifa fatia lofa ia ma oto uma lava a leotele ese le sio langi ia fa pia fo ia fionga ia sula Helen Tongatuki ma futa mai Samoa ia malo ia vai uma va welese Ioane Lolosio fia matai ia fa malo lava ia ma oto uma lava e wale o maua tu fa tai mato api folinga ia oto uma manuia nei po ia fo tato YouTube fa tai ma futa mai ia inisi o mafuta mai tono falfenga luenga ia po fa tapena fo i mo ngaluenga o le nei fo iaso ia fa manuia le atua ia te oto ma walto ma losi ia walfianga ia i manga luenga o lo ta ilieta ma ainga o nei ainga fa manuia fo i le atua i
nei po I sunga I au na le atua mawhalitua ia e meise o tupu mai e o Samoa ta mama tina mātua manuia lava whai ngā mālolonga nei po e meise fo I a tau tangaloa tau ta alonga ta mua tau ofe whawhitai lava ia te oe o lau moli mau tau ofe lea wa mafua ai o na maua le unga mai whai unga nei mea le na tua ina nei le a fionga I le li whai pule ia le ala ia whawhitai tele ia te o tau sa o tau lango ina le tātou mau te te atu I le pepelo matala pepelo o nei tangata whape nei a ia manuia whai ngā mālolonga Samoa a iei fo I se upu ua le tau tamari I lau whaafonga mai I le neipo kalame ia tole a fua ma inu ia e talo I lau tō whawha atupu ma lau tō whawha le atua ma ngā loa ile au nanga tole a fua ma inu neipo ia isi o tau e tusi mai e on sa I a wale amana ia ina ia ba ai o tau o le tō wā nā langona ai a tau no nofo atu loi nofo ia ai tau wawa ai atu I aso uma ma upo e lafo mai ia e le manuia mai le mawhai fo I ona tatari ia ai whaafitai lava ia te o tau mai wha malulu atu ai whai ua le tau fo I sau whaafonga anga I se upu a lafo ia wha mangalo le au nanga ainu uma tole a fo nei po tātou wheloa I tātou pokalame I le aso lua pe apule alofa le atua e momoli atu I ailo so I fua ma so mātou wola whaafitai fo I toa tele o tau ia na lafo mai ia o ka mai tau mitiafo ia tātou tino I tupe lava leo te vai atu a lātou leo o mana wha tupe atu ia wawhai as te le ia o tau angalelei mai tātou mitiafo ia ma o tau ia na mai sa mo tau mitiafo ia marili e fo I tau fina ngalo a tau fi whawana o fo I tau fi whaatau nis tau mitiafo I tātou mitiafo ia o le mitiafo ia ai malo lava whaafitai ia te o tau ia ma leaua tau mawhai e na le lua tātou oka ia wa avatu ia tai au ia lewa ready uma to tele tai au ia o lea toi whaatali tātou 2XL ia vave tele na alu 2XL no winga o le amatua I whaatele mai ia tātou 2XL luinga o le saisale a tele na fita I tangata uma ia e manuia nei po entrali ia moli atu alo whaanga ina yo mātua pe awhai o e Samoa ia e tātou whelo ai pēa ia manuia lava nei po whaasoifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua I Sydney Australia.